Тхо ду, простой адам ду тхо, бахархой ду тхо. А хӀокхара нах хили вала, дац. А цундела чу деттарх царна дац, ма боху. Цхьа хӀума ала соьга. ТӀом бина, шадерг дина эс тӀемлойша. Дийна бисинчарна могушалла Дала аьтту бойла, хан яхйойла, дӀабаханчарна Дала гечдойла, веза воккхун Дела. ГӀазот ша долу хӀокху дуьненна мел долу хӀума дуй, хуьлийла царна, веза воккхун Дела. И дӀабаханчарна. ХӀинца оццал и харцо шайца лелош хенахь, хьан верза, хьан вола, Шарпудди варо, Ширвани варо, хьан вола хӀокхуза, хьо командир ву, хӀара ду, важа ду. ХӀара ша долу хӀума деш, хӀара чойнаш, уллера шича, ваша, накъост, доттагӀа, лулахо, кулхо, дӀа а вуллуш, хьан дехкан ду, ахь хӀун леладо аьлла. Аш шаьш тормоз хӀунда ца тухура, эс и аш буьйцуш болу и командираш бац, ишчарна. Вот, иштта, кого-то ХӀунда ца тухура, вахархо жоп дан дитахь, хӀунда ца тухура? ТӀом дӀа ма баьллехь, тӀом бина болу кӀентий оцу командирша шайна юххера дӀа а баьхна, шайн йиший, веший, дейиший, дерш, ша долу шайн го юххе озийра, тӀом мел бина волу кӀант шайна юххера дӀатеттара. Ца битара цара шайна юххе. Цундела вот Дела, царна юкъахь оццул гергара нах ма бацара, суна дукха нах бойшу цигахь. ТӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа царна юкъахь ша вуьгу церан гергара стаг вара-кх. Например, тхуна хьалха ваьллачун юкъахь ма цӀераш бийца суна ца лаьа уьш, тхуна хьалха ваьллачун юкъахь вара, ша вуьгу цуьнан гергара стаг вара. Ваша, вешин бер, йишин бер, дейишин бер, ненашна. Ву вер цхьа нет юкъахь, цхьа висина цхьа пхи-ялх стаг, например, 500 человек, хилтахь 50 человек бухуьйсина. Кхин вацара. Суна бойшучарна юкъахь вара, да, нахала бойшучарна. Дика ду, мегар ду, мегар ду, хӀинца хьажа цхьа хӀума ала соьга. ХӀинца цхьа 30 саг хуьлуьйтур вай и гергара, а целый отряд ма ю там 200, 100 человек и больше. Неужели из проблем? Хьекъалш дан ма дацара, и хьекъалш дацара, Бандера, ахь дуьйцуш долу хьекъалш. Тхо бераш ма ду цу юкъахь хиллаш. Тхуна юкъахь уггар воккха волчун 25 шо хан яра, ладогӀа, уггар воккхачун 25 шо хан яра. Тхуна хьалхаваьлла езачун яц 30 шо, 35 шо ду уггар хьалхаваьлла езаш волчун. Тхо кегий бераш ма ду, посмотри, Басаев маса шо ду хьажа. 12 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, 14 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча, бераш ма ду, тахана любой архив хьаелла хьуна, гур ду хьуна. ХӀун дийр дара оха? Цхьа а ма дацара, цхьа а ма, цаьргахь цхьа сом ца хилла хьуна. Тахана хьажа, цу хенахь хилла йолу чевнаш хӀокху Франци хьа а веана, тахана чевнаш ерзош Ӏаш ву-кх со. Цу хенахь йина йолу чевнаш 95-м году марте хилла йолу чов, тахана хӀокху Францехь лечить еш ву-кх со тӀаккха. ХӀун дуьйцур ду вай тӀаккха? Иштта положение яра-кх иза, хьекъалш дацара, нах командир. ДӀадала дан децара, дӀадала дан децара иза. Вай послевоенное время ма яра иза вай. Любой тӀом хьаэца йиш, иштта сиха меттаван вайна ши-кхо шо а ца дита, ши-кхо шо а дити цара. Меттабаккха хан йитина ма яц вайна. Там просто послевоенное цара цӀог къайладаьлла а даьлла, сразу уже провокацеш еш, кортош дохуш, меттахӀотта дитина ма дац вай цигахь. Хаза нормально всё, договор йина, всё, оха деш дерг, гӀо а дерг ду аьлла, дӀадаханехь хиг децара иштта. А потом они подключили, лачкъо кхидерг ца дича, кхин децара охьадиллина банке ахча ца хьажа, дан хӀума ма дац. Ахмадовар, Бараевар, и трактористар, уьш цхьанна меттехь тӀамехь дӀахаьвелла цхьа а вуй шу юкъахь тӀом беш шайна? Уьш дуьйцуш хезна дуьйцуш? Хезар дац, ва тӀом дӀабаьлча шайна гулбелла бу трактористах ца хаьа суна. Хьажа, ас аьлларг хӀун дара? Ас бохург шорта ду, массо а хало гина, и гӀазкхий оццул буьрса мостагӀа юха а тоьхна, вайн луъучу агӀора дӀадирзинчу хенахь дац. Юха цхьа резко ас элира-кх Нальчикехь кхечу наха охьавоьжча сайна бовзуш болу нах бара ас, цӀераш ца йоху ас церан. Хьалха а ца яхара, хӀинца а ца йоху, кхин йохур яц, яьхна яц. Короче говоря, суть не в этом. Шорта и движение йолчу хенахь дац. Ӏела, суна-м ца аба, хан ма яцара вай. Я же не говорю глобально, я говорю конкретно взятый цхьа определённый отряд, батальон, рота или там, не знаю, полк. Шайн юкъахь, шайн командиро деш дерг гуш дацара шуна цара, цо шен эца командиро, шен герга, шен мех шаберш хьатӀавозош. Тахана Кадыровс деш хенахь, шен цӀе яьлча санна мохь бетта вай. А цу хенахь лелош дерг тахана бен хезна дац суна шен гергара да. Я вообще слышал, что за всё время единственное, ши ваша ву-кх суна, вай Шамилли, цуьнан ваша Ширвани, Басаевара. Больше суна я там не видел, что кумовство было. ХӀинца хӀокху накъосто и аьлча, хӀо ваша, и аьлча со цецваьлла висна. Я не знал, что ещё при Ичкерии вот это было там кумовство, там гергара маьхчаш, чеча, ну, короче, лулар-кулар. Вот это я не знал, что у нас тянут. По крайней мере, при Джохаре Дудаеве этого не было. Следующий раз. Не, хӀинца хаа дика ду, къамел дац цу тӀехь. Хьажал, Джохар волчу хенахь да, сарони. Джохар Дудаев волчу хенахь да, сарони. Сайн хууш вара, гӀали, хьажал, ахь нийса боху, дац, хӀинца аса а алара, сайн юххехь болчаьрга а алара, кхечаьрга а алара, дац, хӀара хӀун ду, хӀара нах хӀунда бу вай иштта лоьлуьйтуш, дац, хӀокхаьрга дина хӀума ма дац, хӀорш цхьаъ тӀом бичахь, дац, хӀорш хӀинца тахана бӀе ма ву хӀорш, цхьаъ бай ма вацара кхарна юккъе тӀом бина, а хӀорш тахана бӀе ма ву тӀом бинчу санна бохуш, дац. Ха дац, гӀорр аьлла дац, цкъа и тӀом хӀун ю ца хууш болу нах а дац, юкъа баьржира цигахь. И баьржаш берш иштта а дац, шичий, маьхчий, лулахой, хӀарий, важий, и цхьа оьзда а болуш, шайн нохчалла долуш, шайн нохчий болу кӀентий дац, чохь Ӏийра. Уьш ара а ца бевлира, цара движенеш а ца лелийра. А бакъ ду, хьалха бевлла, хӀинца тхан шахьарехь долу хӀуманна тӀехь а дац, эцу воккха Аслан бехк вара, Абу вара, жима Аслан бехк вара. Цара гергарнаш цара юххе ийзош а бацара, но бакъ ду, цара эцу жамаӀаташ царна дац разборкаш а еттара, и жамаӀаташ ярх бале йолуш дац. И первый тӀом дӀа ма баьллинехь, сразу эцу зенимхас дац, и шен юр, и процедура яц, эцу бусулба дин, бусулба дин аьлла дац, дӀа чу а тоьхна а дац, и жоьлгаш ара а яьккхина дац, тӀаккха и простой болу нах, делахь бусулба дин ду-кх, хӀа, шариӀат ду-кх, хӀа, бохуш, Ӏад-Ӏар и нах буй простой, да, хӀокхара а бале дац, и шаберш нах лечкъош, и вуй конденсат йоьккхуш, манденсат йоьккхуш, догӀу шай охранаш, махранаш, жамаӀаташ, и Мартан тӀера Ахмадов гӀер, хӀун дина Ямадаев гӀер, хӀун дина Радуев гӀер, хӀун дина хӀара Закаев гӀер, дац, уьш и Закаеви ма яра ши группа, дац, церий шайн вышканаш хьалаьцна дац, хӀорш бусулба нах бу, шариӀат, шариӀатский гварди ю. Вай и простой болу нах дац, делахь, хӀокхаьрга цхьа леладо хир ду бохуш, хӀокхаьрга хьоьжуш дац, и тӀом бинарш, и тӀом чекхбевлларш буй, цецбаьккхира эцу наха дац, эцу наха хьо хӀун дин дуьхьал ву хьо бохуш дац, тахана муха ду, и дин хьалха а детташ дац, и государство бохуш долу хӀума дуй, диц динера, и государство шариӀат шайга йиц йинера, шариӀато дац, и шариӀат дар мел елла Ӏуьргахь дац, хьалха етташ дац, боьха хӀума шаьш ма яра йолу кхахьпаш шаьш. Вай, и дин вайн цу хенахь дойуш дац. ШариӀат бохург хӀун ду ца хаьа вайна, по большому счёту, шариӀат, шариӀат, всё. Хаьа, ца хаьа вайна, хьажа ахь дуьйцуш ду иза, хьо цигахь хилла а вац хӀинца, со цигахь хилла а ву, хӀокху чохь берш а хилла а бу цигахь, ну, царна гина ду-кх и дац, и шариӀат, и зеламхас дӀа а хӀоттийна, 97-й годехь дац, и жамаӀат ша еш шариӀат тӀехь бу бохуш дац, и шариӀатский гвардиш йина дац, и бусулба дин пихат деш муха дац, ахь хӀуьйшо как ду? Термирим дац, и тӀом Нет, нет, нет. Бусулба дино баьхкина бу. Сабар де, саваш. Юха возан, Хьажимол, сабар де. Ас аьлларг ца кхийтаро. Ас бохург хӀун ду? Вайн цу хенахь дуй, нам даже бабуины могли бы, да, если их обрить, пришли бы, цхьа шайн тӀе шаршош йоьхна, что-нибудь начесали бы, мы и в это поверили бы. Потому что вай, Атма сахар хӀун ду вообще? Нет, ас тӀом бина долу бераш, хьажа, Бандер, къаркъа молуш вара тӀом беш, маха тухуш вара тӀом беш, анаша вуш вара тӀом беш. Ну, тем не менее, оцо ма аллара, ладогӀалахь, хӀинца оцо вахархос ма аллара, шаьвиг шарӀ дезаш вара, ламазна дӀахӀоьттина, цкъа ламаз дина а вацара. Ну, шаьвиг шарӀ дезаш вара. Вайн комендатураш дӀалиттарий, меттехь даже оцу командиршка, вай шарӀ хӀоттор ду ца бохура, вай шарӀ хир ду ца бохура бохуш хенахь, оцу командирша КӀентий хьалхе ду вайн шарӀ дан бохуш, наоборот, хьалха бевллиш, отмазываться деш бара тӀаьхьахӀиттинчара, дан ма дара дийцаш. Ну, вот и боху ас, вайна ца хаьара, мы даже не знаем, мы были безграмотны в том же исламе, во всех этих арабских, короче, дебрях. Вай обычно, вай нохчий дара-кх вай, вай цхьа хӀокху чохь цхьа накъосто чӀогӀа билгалдаьккхина, подчёркнуто бохург ду хьуна, билгалдаьккхина цхьа хӀума ду. Суна цкъа а АллахӀ, даиман олуш, Дала мукъалахь, Делан дуьхьа, Дала къинхетам бойла, Дала аьтто бойла. Иштта хӀумнаш дара вай, юха цхьа резко, короче, первый тӀом болабелла, юха и гӀала йитинчул тӀаьхьа, вай цигара арадойтучу хенахь. Аьлча, со юкъаветта, со ара ца велара гӀалара, я остался. Сайга далуш дерг дан а дина, после этого я остался в городе. А касаемо, иштта, вай эскар, вай нах арабевллера, эца гӀазкхаша дуьхьал еш болу, шайгахь ницкъ берг, дог чӀогӀа деш, ара а бевлла, кхин а по сегодняшний день шайн болх беш хьабогӀуш бу. Ну, уже многие постарели, уже со ву, жима саг вац со, 56 лет. Но цу хенахь вай безграмотность яра по религии, по исламу. Цундела любой Ӏарбо хьавеанарг, иштта хьавеана цхьа дуьйцуш, хӀинца ахь бийцина болу нах буй, муйгӀара, молший, узуший, маха тухуший, уьш адамаш ду, уьш шен маларца, кхечуьнца, это ихние личные проблемы, нахана новкъарло ца йичахьана. Ну, шен къоман хало тӀееанчу хенахь кара герза а эцна, декъала хила вахана уьш. Дала сий дойла церан, веза воккхун Дела. Дера хили, къоман пайдехь а хилла, къоман дуьхьа а лаьлла. Дера хилла, дера хилла. Ас бохург, дин бохуш долу хӀума ца хаьара бохург ду сан. Например, ца хаьара, просто ца хаьара. И ламаз дан буьйр хан. Хьажа, тхуна юкъахь в основном ламаз дан буьйр белхан болу хан, 6 августа гӀала чу даьхкинчу хенахь, в основном ламаз дан буьйр белла, ламаз дан хууш, оцу юкъахь цхьа молла вара хьалхаваьлла. Цунна просто тӀаьхьа а вуьтий, амин олуш дара-кх в основном. Тхуна юкъахь, например, 50 человек, меттачо 50 человек юкъахь ламаз, цӀена ламаз дан хьаваьккхича, ши стаг, кхо стаг бен ламаз дан хууш да вацара. Кхеташ ю? Ну, тем не менее, шадерг шарӀ дезаш вара. Массарна шарӀ дезара. Эцу наха, эцу зеламхаша, эцу жамаӀата, эцу и бусулба дин боху, эцу тӀе а даьккхина, бош, чам, и хӀума девзаш боцуш болу, и баш, и дин боцуш хьалха а детташ дац, и жоьлуш. Ваша, гӀо хезна, чӀогӀа прерываться деш ву хьо, ваша. Тебя плохо слышно. Хьажал, тӀаьхьа хӀуттий ламаз до, ламаз дан хууш бацара баха. Ас цхьа хӀума эр ду. Хьажа, собар де, шариӀат. Хьажа, и шадерг хьайна хууш сан хӀума дац, и чу ма гӀерта, эцу хӀуманна тӀехь дац, собар де, дац, эцу юкъахь хилла нах а бара, и хӀума девзаш нах а бу. Со тенгахь хилла хӀума девзаш дац. Ой, да, да, дац, хьоьга лаьа ладугӀуш ду, хьуна хӀума девзаш ца хилла, дац. Собар де, цхьа жимма хьадийцта. Ничего себе, хьо вообще дац, хьан шадолу хӀума девзаш вара, шадолу хӀума хууш а вара, дац. Эцу юкъахь ара а ду, лелла нах ма ду тхо, дац. Оха дуьйцуш дерг дош ца хеташ ма ву хьо. Со го, хаза къамел до ахь. ТӀаккха собаре хила, хьо юкъа а ца лаьа, собаре хила, цхьа хӀума дуьйцуш хилча, дац, хьо шадолу хӀума девзаш ву. Со вистхуьлуш лаьтташ, вистхила. Хаза къамел. Ва дан хилийта, хьан хуьлуьйтуш ма вац, и шадолу хӀума кегдеш, юкъалелаш ма ву хьо, дац, цхьа жимма оьзда хила. Вай, хӀай. И шадолу хӀума а дац, и тхайн нохчалла, тхайн адамалла довза а девзаш, эцу адамаллин тӀехь дац, чаккха а девлла дац, и первый тӀом а дац, и Россия хӀокху дуьненна а дац, шу хӀун ю аьлла дац, дӀа а гайтина дац, тхайн нохчаллин тӀехь, тхайн адамаллин тӀехь дац, тхо грамотный доцуш дац, эцу бусулба дин тӀехь и кхаъ. Тхайн нохчалла бохург хӀун ду ахь? Со ву-кх нохчи, Дала мукъалахь. И хӀо валахь, хьо ву-кх цу юккъехь, хьажа, хӀей, хьо ву-кх цу юккъехь, тӀаккха хьо нохчи валахь дац. Степан, хьайна тӀе хӀунда лийца хьан олуш дерг, хьан верза? Хьо ву-кх цу На общее, хьала а, ан дуьйцуш ву. Хьажа, вай кхузахь шаберш нохчий бу, Дала мукъалахь. Ас бохург хӀун ду? Вайн шариӀат хьо нохчий валахь, хьо оьзда а валахь, дац, ладогӀа тӀаккха, дац, юкъа ца лелаш, ахь хӀун лелайо, я? ХӀай, хӀай. Собар хила, цхьа тема ма ю аш юьйцург, вай юкъ-юкъе перебивать вай, оьшуш ма вац цо хьан дуьйцу. Я хьуна хьажий, собар, собар хила, вежарий, вай массо а цхьа понятие йолуш ду, массо а цхьа муьлхха ду, вай кегий дац. Цхьа хӀума ду вай аш кегий ма дац. Дуьйцуш дерг. Дера, да, цхьа хӀума ма ду аш дуьйцуш дерг, вовшах. Шайн тӀе ма ийца, ма ийзадайша хӀума цо дуьйцуш дерг. Вай дера абсолютно вага оьшуш дац, шех вага оьшуш дац, вай, валахь дац, волуш ву-кх дац, хьо ву-кх нохчий дац, хьо хӀунда вац нохчий дац, хьо нохчий хеташ валахь, хьо вац боху. Цхьа а вац. Яьккхаш, валлай, кху цхьа залётный чу вогӀахь цецбовлу бу къовш бан, ма леладе хӀуманаш. Цхьа вовшан нийса хетта хила дац, вовшан къинтӀера довлий, дальше потихоньку дӀадийса вай дуьйцуш долу хаза тема ю, дӀаяхана тема ю, йицъелла тема ю, оцу юкъахь хиллачун. КъинтӀера вала, ца вала, цхьа а вас хилла хӀума дац кхузахь, ас бохург хӀун дара, просто сан ваша ца кхийтис йоху, ас бохург, шариӀат аьлча, иштта шариӀат чӀогӀа дика ду, иштта хир ду хьуна, хьо левир вац хьуна, иштта чӀогӀа равноправие хир ю хьуна бохуш, и тӀура а бийцам дац вай тӀемалоша. Цундела и ца хууш болу нах буй, безграмотные в религии, не знающие, что такое шариат, поверили, что шариат — это что-то хорошее, и кричали: «Тхуна шариат оьшу», бохуш, мохь бетташ дац. И аьлла гӀерташ вара со, у меня тут Вай поверили децар, цхьа поверили децар. Просто ас оккхул хьовла тӀехьачул еина, всё, йина я шариатский аьлла. Хьовла адам хьала а гӀеттина, цаьрга хеттина йина яц ас. Шайна ховш хилчун цхьа обострять хӀунда аша, я не пойму вот это. Цхьа тема ю аш юьйцург. Нахана хӀун ю ца хаьара, гӀаржъетта волавелчий, а хӀуманаш леладелча мин самдала доладелла а дац адам. Дера цигахь даханарг, после войны ас юха а баха, разруха, нехан цхьа а хӀума дац, дан а хӀума дац, яр тӀом бина, цигахь верг, цигахь верг цхьана агӀор, шайн хьол завод делла, нефтевышка елла, выживали, кхиберш тоже иштта Ӏаш ма бара тийна-таьӀна, алхьамдулиллахӀ, тӀеоьцучу бомбанча Аба. Хетта бохуш. Во, аба. Цхьа хӀума эр дарий, бакъ ду я дац алахь иза. Хьуьлла шариатский судиш лелаш хенахь, иза цхьа комендатура яра, хӀун яра цунах, хӀун олура ца суна церан отрядах. Уьш лелаш хенахь, гӀаж тухуш хенахь. Говорят, что они там договаривались, который из народа сам выходил, ас хӀумех дина, кхо бутт хьалха я 10 шо хьалха, къаьркъа мел лера ас. 40 гӀаж йоцу цунна аьлла, да, со массара ма молодец ву бохуш, тӀаьрш детташ, движенеш лелайора бах. Вистхила гӀерташ вара, да, цхьа къамел дара. Ас эр ду хьуна хӀун дара. Юккъера къонах волу, Дела охьадоьссина, Дела Къуръан волу, аша суна тахана гӀаж тухахь, аса и дуьтур ма дац аьлла, ваьлла волу къонах шуна гӀаж туха ваьхьна къонах вац цигахь. Дерг иза ду хьуна. Дерриг цига, Макрон, цхьа хьо, цхьа миска саг вуй, аса хьан паттинут вай, дар цига вай, ховш ма ду, ма дийцайша хӀуманаш ду, юх-юх. Уггар гӀийла, уггар вайна гӀо дина хила арабевлла болу и зударий буй, хьадолуш ларка йиш йолуш, шайн мах беш болу, цу хенахь тӀемалошна уггар ялта латтош, кедаг латтош болу адаман воври тхуна. Со чекхвалийтеш, кӀентий, да? КъинтӀера валла, вахар, къинтӀера валла. Да, валийтиш, цхьа хӀума дола а дина дац, и цу хӀуманна тӀехь чекхвала гӀерташ волуш вара со. И первый тӀом дӀабелли, и дӀабаьллачу хенахь хӀара жамаӀаташ йолаели, хӀара бусалба дин доладели, хӀорш тхо, простой болу нах. Тхо ваха а кхиссина, юха повторяться до. Шайн кибичкалахь е, шайн эчкалахь де аьлла, тхо ваха а кхиссина, аса шайн группировкаш йи, эсна. И группировкаш а йина, уьш нах лечкъош уьш бара, шариатский гвардехь уьш бара, мел жуьлик шариатский гвардехь яра. ТӀаккха и тхуна и бусалба дин бохуш хӀокхаьрга дуьйцуш хилчи, гӀо бохуш дац, простой болу нах, суна, Хаьара, сан накъосташна хаьара, уьш кхахьпанаш дуй, уьш вораш дуй. Ала а алар, Ӏаткъе, бусулба дин дуьйцуш бу, Ӏаткъе бохуш дац, баккхийчара сеца а дора. Тем не менее, дац, валла, билла, царна гайта а ма гайтара, один на один гучубевлчи уьш, дехьа-сехьа хьалоций дац, и нах буй, царна гайта а ма гайтара, хаа а ма хаийтара, уьш нах боций, уьш борш боций, хийла тагана гайта а гайтина, эца Европехь ма бу уьш, тахана эца и нах дӀа а бахана дац. Иштта хьадохуш дара тхо. ТӀаккха и адама, и шайга мел долу хӀумах бевлла болу уьш, шаьш Сибрехара цӀа баьхкичахьана гулдина долу хӀума, и ша долу хӀума дӀа а доьхкина, и адама, и первый тӀом даьккхина, юха шариатский бохуш долу и хӀумаш, эца зелимас, именно эца зелимас ара а даьккхина, дац цунна юххе хӀоьттина, и тахана и Идигов вара, и Закаев вара, и Удугов гӀар бара, и ша долу вир дарх эца юккъехь дац, цара кхин хӀума эр дац, аса дац, вораш дарх уьш настоящий. ТӀаккха иштта хьадохуш долуш дац, уьш вовшийн разборкаш етташ а дуьйш, уьш мел болу гӀазкхишна, гӀазкхиш бохкало уьш. Цара гӀазкхиш аьлларг бен лачкъа а ца вора цара, гӀазкхиш аьлларг бен вада а ца вора цара, гӀазкхиш аьлларг бен деш а бацара уьш, уьш ша берш а гӀазкхиш бохкабелла а бара уьш. И Березовский вара самый главный бандит, царна копейка хӀума луш верг а. ТӀаккха иза тӀехь и ша долу адам хууш дара, и хууш лаьтташехь а, кхин адамехь ницкъ а бацара царна юккъе гӀорта, цаьрга ала, уьш совцо ницкъ а бацара, ойцур йоьттина, суьржа ойла йоьттина лагершкахула, и шай, и Ӏарб, и хӀумаш ваха ховшийна дац, уьш а бара, и Шемил а хийцавеллера, первый тӀамехь волу Шемил вацара иза, я цуьнан ваша а вацара, уьш а давно хийцабелла бара, уьш кхин нах бара, вуьш а кхин нах бара. И единственный, и нормально хьалха а бовлуш, и хила болу, царна юххе хӀотта мегар ду бохуш болу и кӀентий 99 на 2000 годехь уьш а байира, юккъехь а байира, ХӀултӀигов дагавогӀу хир ву шуна, уьш а, и санна болу кӀентий а дац, цара дӀатехьош бара, бойуш бара. Тхо, простой адам, кхин ницкъ болуш дацара, иза юха повторяться до, и тхан латтанаш вахкхоьссина дара, и тхан заводаш йоьхкина яра, массанхьа дӀай-схьай йоьхкина яра, кхидерг дина дара, важдерг дина дара, дӀониг дина дара. ТӀаккха и тхайн государство яьккхина йолу, и тхан конституци лаьцна тхуна хӀумма а ха ца хоуьйтуш, оха тӀом хӀунда бина а ца хууш, хӀунда лелла а ца хууш, тхо шолгӀа тӀаме юкъе озийра, и гӀазкхий чубогӀур бу, чубогӀур бу бохуш. Эцу хенахь аса алара, сан накъосташа алара, валла богӀур бац вай ца бала бахьана. Дохка ца лахь, вай кхахьпанаш ца лахь. ТӀаккха и бохкабеллачарий бен и тӀом чу а ца балийра, вай кӀентий хилла и хӀумаш хьалха евлира, уьш дӀа а ца хӀиттира. И шолгӀа тӀом белира, и шолгӀа тӀом ма баьллинехь а, и жамаӀаташ, и мамаӀаташ, уьш ша еш а, эца хи йисте, мел долу хули далахь, бас далахь, орга далахь, эца хи йисте шай и мажош вахьа а кхиссина, Европе хьа а баьхкира. ХӀинца тахана церан бераш ду, и мажош лелош дац, и жамаӀаташ йина Ӏаш дац эццехь. Уьш шаьш а дийна бу, церан бераш а дийна ду. Тхан шичой дийна бац, тхан маьхчой дийна бац, тхан бераш дайна ду. Тхо бехке дан эцу хӀуманна тӀехь йиш йолуш цхьа тагга а вац. Но бакъ ду, кхидӀа йоьдучу хан чохь а тапаьлла а Ӏийр дац, цӀог хьала а боуьйтур бац, эцу нахе а боуьйтур бац, кхечаьрге а боуьйтур бац. Тхай государство ю яха тхуна, тхай Ӏедал ду яха тхуна. И Ӏедал долуш, и государство бахьана долуш а тхо делла а ду, тхан бераш делла, тхан шичой, тхан маьхчой, тхан лулахойш, тхан ша вега велла, тхо кӀезиг дизина тахана дийна, эцу хӀуманах чекхдевлла долу дац. Тхайна тӀекхаьчча дац, Дала мукъалахь дӀа а хьур ду, и кхана Ӏуьйрина дац, хьанна хоуьйтур ма ду, и хаийта хӀокху чохь гуллуш а ма ду, дуьйцуш а ма ду, олуш а ма ду. Дала мукъалахь, эцу хӀуманна тӀера даха я гӀиллакхца, я хьуьнарца, я деналца, эцу хӀуманна тӀера даха тхуна хьагайтина хӀума а ма цхьанне дасса. Дала мукъалахь, тхан и ницкъ а кхочур ма бу, кхидӀа а дӀадахьа. Тхан и бакъо а ма ю, тхан и буххо а ма бу. Ала, вахархо, вайн ала. Тхан бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча дац, тхан нохчийн къоман бохург ду сан иза дац, а вай аьлча дац, и вай бохуш дац, и жамаӀаташ уьш юкъа йогӀу уьш дац, и вараш дац, хьан юкъа догӀу уьш дац. Вай ма дара нохчий бохуш, а? Нохчий ду бохуш дац. Оккхуш чу волчарна касаться деш олуш ма ду вай. Чу вай. На тӀаккха вай, эли ас тӀаккха цхьа хийцамаш болуш хӀума ма дац, и дац, и цаьрха вай а бех дац, хӀокху хьал тӀе ма делина дац, и хӀумаш а вай бу бохуш дац. Мегар дац, вай нах ма бай уьш, Делан дуьхьа мегар дац, вай ма бай уьш, хьан тӀе бохуш дац. Вай балхьара уьш дац, тахана кхиа вохур яра, вай бац уьш, дац, ни хрена дац, шайн луъучу баккхийла уьш, гӀатамал яйна цара дац. Вай хӀокху чохь берш бу-кх вай, хӀокху чохь болу шайн нохчийн хӀума дезаш верг, шен нохчийн хӀуманна тӀегӀерташ верг, шен нохчийн хӀуманна воккхавеш верг, шен государствох, шен конституцех воккхавеш верг, и ву-кх вай. Кхин цхьа а вац хьуна вай. Иштта, и хьал дара, эцу хьал тӀе кхача вай. Хьайн касаться даш ду, вайн ха ма ха, вахархо. Кху чохь вай мел Ӏаш ду, тахана хӀокху чохь вовшах кхетчи, и къамелаш деш хенахь, и дуьйцуш хенахь, дац, и пророссийский, и Россияна тӀехӀиттина болу нах а тахана шуна гуш ду и, дац, хӀокху юкъе богӀу уьш, дац, и Россия ца хилча мегар даций, хӀара ца хилча мегар даций, цаьрца ца хилахь вай экономика хӀун динарг хир юй, и церан хӀумаш вайн, и как будто уьш вай дуьхьа ара а цӀеллиг цӀа лелаш санна дац, цара вайн цхьа накъосталла динаш санна дац, ца дина иза, да. И шайн тахана эцу гӀазкхиш, и хӀун дара, шайн делча дац, цара элий беш лелаш болу нах буй, уьш вай бац, уьш хуьлийла а дац вай. И цундела иштта цхьа агӀо хила еза и хӀуманна тӀехьара, дан ма-дарра дӀадийца, Дала мукъалахь чохь дуккха а хьекъал долуш нах а бу, шайн лела хууш бу, и девзаш а бу, цара и хоуьйтур ду, хоуьйтуш а ду. Массара хаийта дезаш ду шен нохчийн хӀумах дог лозуш валахь, шен къомах воккхавеш валахь, дац, хаийта деза-кх и, дийца деза-кх и, ала деза-кх иза, дац. Доггара цхьа хӀуьттаренна хӀумаш ца лелош, и гӀазкхиш тӀехуьттуш долу и къамелаш ца деш дац, нехан дог ца дохош дац, вуьштий доьхна долу дац, и хӀумаш а Ӏадда а дитина дац, хӀокху чу вогӀучунна а хаа деза ша мича вогӀу, хьан тӀе вогӀуш ву и дац, цхьа таг оьгӀаз ваккха гӀерташ бац, цхьанне дега хӀума ала гӀерташ дац, цуьнгара хӀума даккха гӀерташ дац. Ну, бакъ ду, хьан мостагӀчун тӀе а хӀуьттуш, чубогӀуш болу нах бац, уьш вай бу аьлла дац, уьш хуьлийла а дац вай. Шайн луъучу бахкахьара и вай бу бохуш берш, эскепара бан лелаш болу. Шайн нохчийн хӀуманна тӀехь боцуш болу нах буй, уьш нах бац уьш. Шайн мостагӀа мила ву ца хууш болу нах буй, уьш хуьлийла дац вай. Шайн луъучу бахкахьара. Аба, иштта дийцар гечделахь, иштта гечдар доьху, чохь суьйгара хӀума даьлчий дац, уьш массаьрга бахка, шен нохчийн хӀума тӀегӀерташ волу стаг вац, цунах воккхавина вер вац шуна, со воккха а ву шуна, и хӀума дезаш а ву шуна, цу хӀуманна тӀегӀерташ а ву, со воккха ца вина, со хьанах вийр вара. Сайн нохчийн хӀуманна тӀегӀерташ волу стагах ца вина волу воккха, со хьанах вийр вара, со кхин вац цхьа а. Дела реза хуьлийла шуна. МашаАллахӀ, Дала дукха вахойла. Дера, вай дуьйцуш ма ду уже цхьа ши шо герга хан ю суна, цхьа шо сов хан ма ю суна хӀокху чохь, уже по голосу вевза суна, мила ву кху чохь дукха хан дийна дӀа Ӏаш. Цундела иштта нахана дагах кхета вахархо аьлча, тха аьлча, вай, яра вай чат ма ю. Кху чохь вайца реза воцург вуй, аса кху чохь сацош вац, сецаш вац. Цундела шу цига хилла а ду, массо а аш дуьйцуш дерг цхьаъ ду, но вовшах рас аьлла, ца кхетам баьлча, цхьаьнгге собар хила деза. Сиха вала мега дац, Степан, хьоьга аьлла бахьана ас, хьо сразу. Лег динвала, лег хилла, ладугӀуш, хьо соса. Не, хьайна цхьа сразу резко, хьайна тӀе эцахь а хӀума, хьо цхьа беркате волуш, хьуна тӀе, хьуна касаться даш олуш санна, дита. Послушай концовки, финал, ахь ала гӀерташ дерг хилла в конечном результате. Со санна бехке велахь, цӀена саг вогӀий къамел доцуш. Не потому, что я настолько чист. Я, конечно, чистый человек, честный человек, но не без греха. Хьо честный, иштта цӀена вецахь кху чу, лаьттуг вецар, хьо кху чохь хиг вецар, иза уже хамиг ду хьуна. Цундела цхьа вовшах а хӀуманаш ма леладе, цхьа раз аьлла чу а веана ладугӀучунна хьажа, йош кху чу вовшах тарлаш бац аьлла дагадогӀу. Кхетий шу? Не, брат, цигахь действительно, Степан, хьажа мо, Степан, вовшах ца кхетта еза тхоьша. Степан, иштта олу да? История ю хиллаш. Степан, иштта олучу да, цу дагадеанера кхайла со. Цхьа чисто в плане юмора. Я, конечно, неплохой человек, не такой уж хороший человек, у меня тоже грешки есть. Но я всё-таки хороший человек. Олуш а, кера фуражка, ас тӀе мух туш. Мух туш. А пулик, да, да, смотрел. Где-то полковником. Грехов 20-30 есть. Конечно, но я, это, конечно, такие безгрешные грехи. Вообще безобидные грехи у меня. И не больше там трёх десятков, я так думаю. А ишта, ну, просто вовшах ца кхетта тхоьша. Мы, в принципе, наши лодки плыли в одном направлении, просто мне не понравилось, как он быстро плывёт. Хотел догнать. Поэтому вёслами пришлось работать. Цундела цхьа халахетар дац, Дала мукъ лахь. Оцу три десяткан тӀехь, кхин три десятка тӀетоха, кхин нормально хир ду хьуна, Степан. Да, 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 я думаю, ну, знаешь, у него моторная лодка, а я на вёслах ещё. Князь вена ладугӀу. Степан, доьза перебить вира вахархо. Цундела ты меня принял, да? ТӀаккха, что гӀийш суна. Вовше перебивать деш, хаза дац и бадаг деш, нийса ба. Князь, чӀогӀа нийса элли. Князь, правильно, замечание. Дуккханна аьллера хьо хазаза, ваза. ХӀун ду вайгахь? Я чу, маршалла ду массаьрга. Абак, чу вогӀуш Ӏаш ву со, чу йохуш, гӀар йохуш, цхьа проблема шера, денежка ещё не закончил. По возможности чу вогӀуш Ӏаш ву со. ХӀуман дац, кхин сингаттам хӀуман дац. Дац, дац, цхьа иштта, цхьа по делам, по делам. СВО дӀавига гӀерташ, хиг-хиг ма бац олуш хьо. ХӀун дац? СВО дӀавига гӀерташ, хиг-хиг ма бац олуш. А, не, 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 так. ТӀаккха дӀадитахь, кхин дӀадерг лалаг ду вайга. Рукман, военнообязанный ву, Рукман. Со пенсионер ву, во-первых, уже. Араваьлла цига возрастера. Не, не. Цига, самый дӀайохкуш боху. Ветеранаш, пенсионераш. Самое главное, хӀун ду хаьий, сан чохь болчара самым умным оказался ты, аьлла, всегда. 94-м, пятом, да, шестом году начал я дом строить, купил шиньон «Москвича», чтобы возить туда-сюда материал. Оказывается, шиньон надо оформлять через военкомат. В военкомате я еш, ГАИ. В военкомате ван со, со цигахь учёте ма вац. А йоккхин как раз, меня тогда в 94-м году всех чеченцев уволили с МВД. Хьаэцира ас, хьаделлера документаш. А потом это самое, через там 3-4 месяца, через сколько, не помню, я восстановился. Но военный учёт, я в военкомате не вставал, в общем. ТӀаккха военкомат чу вахча, иштта справка йишина. Ваха учётехь вац, учёте хӀотта тӀаккха дуьйша. Ас бан дог ма ца до, туда-сюда бегать дац. И военный билет лиха, мичахь ду, хьан дагадогӀий цхьа. Короче, это самое, я один раз присягаю, я в 80-м году присягу дал, СССР, больше я не присягаю. Я не буду вставать на учёт. Короче, справки нету, всё равно сон. И вот, в общем, считай, с того года где-то, 94-го года, со учётехь вац цхьанна. Хотя потом уже каждый год, каждый год кадровичка подавала, хӀара шарахь, в начале года подавала все документы в военкомат, я гец. А соьга постоянно учёте, вот там со цхьаъ вара, единственный по всему краю в военном учёте, а в системе МВД и Росгвардии. Нет, а может, она тебя внесла в, это, секретный реестр, я секретный реестр, советский реестр Советского Союза. ДӀадолу деле, маьӀне ловзар. Военный билет, сам, Росгвардия ма церан цу хенахь, Росгвардия ма яц, Росгвардия хӀинца бен ма яц, цхьа дийцал, мичахь Росгвардия вара, МВД вуйна дийцара. Вай, после МВД тхо охрану, нас же перекинули в Росгвардию, Росгвардия когда образовалась. Росгвардия 2010 дала, иштта цхьана юкъа бен Росгвардия яц. Так, зафиксировал. Охрану, разрушительное, СОБР, ОМОН, кхин хӀун яра, и внутренние войска. Их всех в Росгвардию перекинули с МВД. Да, после 2000-х годов, да, Росгвардия яц. Ахь юьйцуш хенахь нефтеполк ю, ахь юьйцуш хенахь кевнаш деш йолу царах ванах дела. Вневедомственная охрана ю, МВД ю, МШГБ ю, шайга юкъана ахь юьйцуш Росгвардия яц цигахь. После 2000-х да яц Росгвардия. А дийцал мичахь боху дина. Честно. Вай, Росгвардия в 16-м году, в апреле образовалась. Во-первых. Вот, вот. Вай, Ичкери юкъа, Ичкери юкъа йолу машинаш ма ю, я, вай, Как ему объяснить, ещё ничего не понимаю? МВД. МВД. Эй, ас цундела элира, МВД и Росгвардия, мел ас Росгвардия ма ца витина ас. Я перешёл. МВД и Росгвардия ю. Хьадийците истину, пускай он расскажет. А то мы на полпути. В 16-м году в апреле, когда образовалась Росгвардия, охрану всю, разрушительную систему, СОБР, ОМОН, внутренние войска, вот это всё объединили, сделали Росгвардию. Я перешёл в Росгвардию в 16-м году. Они такие детали есть. Коммунистам дина, а коммунистам присягнуть дина. Ичкери хьаеана, а Ичкерин присягнуть. Макрон. Аса-м забар йинера шуна, если что-то, чтоб на серьёзной волне дохуш. То, что он даже путает, ничего страшного. Ничего не путается, забар еш, просто хьовзош, просто къинтӀера валла, князь. Нет, нет, военный билет сразу барсом, в общем, они меня не найдут. Дела, цхьана хенахь, цхьа яздина тептар доцуш, цхьа военный билет, паспорт доцуш, хьайнах вай дайша. Цхьана хенахь хорошие времена. А тахана без бумажки ты как букашка. Ну, это я мягко щас выразился. Массо а хӀуманна кехат оьшу. Хьажа мел цецдаьккхина ма хӀара адам хӀокху дуьнен чохь. Я не только за нас говорю. А кхидолу къам дац, царех лаьцна ша долу дуьне, и кехаташ, и паспорташ. На самом деле ничего оно не стоит. Вообще, эрна хьийзош адамаш ду кхуьрш хӀокху дуьнен чохь, хӀара санош дуй. Эрна хьийзош ду кхуьрш. Вайн уже ховш дерг тахана тӀекхача доладелла. Мы это нормально воспринимаем, а цара муха даа, иза интересно, как им в душу заглянуть, али. Церан ситуация, и вай уже пережить дина, мел хан яьлла. А вот они щас переживают это. Дукха долу къам дуй, вообще адамаш, церан коьрта чохь хӀун ду аьлла хета хаьа суна. Главное, ему самому выжить и его самой близкой семье. А остальное пусть горит синим пламенем, там, без разницы, как там будет. Бехк ма била, Степан, а элира насчёт кехаташ деза там туда-сюда, дуьне хьийзош ду там, къам даса. Если честно, суна и проблема ца хета в том случае, хьайн маьрша пачхьалкх йолуш, хьайн пачхьалкх учёт, зачёт там, шайн контроль йолуш хилча, суна, наоборот, дика хета. Ну, конечно, конечно. Проблема в том, что именно в этом морально-психологическом плане это мы нутром понимаем, что всё равно это как бы не в своей тарелке себя чувствуем. Иду и, короче говоря. Къамел дац, когда ты нийса бах, чӀогӀа нийса элира, он золотые слова, и вообще ты правильную тему и вектор поправил. Потому что мы о разном говорим, но ты очень чётко щас направил. Вот. Хьажал, вай, мы находимся в оккупации. Чеченский народ и её земля, её страна находится в оккупации. И оккупант выпускает именно такие законы, где вот ты покорённый народ, в кавычках покорённый, и вот этот, который якобы покоритель, у них получается такое, что мы выше вас. Оха шу охьа ма таӀийна. Почему вы не кланяетесь? Поэтому у нас на въезде в Грозный ролики снимают, и весь мир видит, что в Чеченской Республике розовые юбки танцует парень, не будучи девочкой. Кхетий? И другие концерты у нас проходят, и третье, десятое, шайн ма хуьлу. Ну, оццал такое это добро вам несут, а вы, чеченцы, не хотите принимать. Будьте как мы, вот такими бич-пакетами. Ша долу хӀума допускаете, хӀума дац шуна, нормально. ТӀаккха Карпенкош бовлу шуна, кхиберш бовлу шуна. И они не могут. Мы для них представляли, для других народов и стран. Аьлларг дуй нохчий, всё, закон. ХӀара ду, важа ду, хӀан-хӀа. 14 год яц, хьан гуьржи вара кхузахь. И бич-пакет. Муслимс, хьаяьллина, кӀиртӀа тӀе вахийна, олуш хаза дац шу. Хотя ничего, литературное слово. Вахийна, чморнуть вина, ша долу иштта ца аьллера, ша хӀара динера, вот у них бороды, будем брить бороды, бохуш, цхьа бич-пакет яра кхуза наркоман. Иза шен вон вешик дӀадогӀу ваьккхира. В общем, короче, иштта цхьацца хӀумаш йолу, потому что цецбовлу уьш. Муха нохчо, муха хир ву цхьа предатель или цхьа гӀо я ледар нохчо муха хир ву? Мы на них росли, царех даккхийдеш, Ӏош ма дара тхо бохуш. Ӏош бу кхузахь, Делан Къуръан вара, блядь, Делан Къуръан ду кхуза бидъю дуьйцуш. Короче, чтоб вы поверили, я вам говорю правду. Без всяких клятв и без Коранов. Цецбовла ца болу кхузара хӀара укрой. Нохчий, хӀума яьлла, ша берш цара открыто хьадуьйцу. Каждый, вот хӀинца подросткаш бац, по 35 лет им, взрослые парни, семьи имеют. Цара, мы на вас, как на небожителей, смотрели, бах, Украине, тхо ду, хӀинца со волу метте, со хьакхаьчча хенахь дуй. Суна уллера, сон юьртахь ву, суна уллера гӀала тхо хьакхаьчча хенахь. А тахана гӀала вообще Украине хьавеана, ахь сан цӀе яьккхаш дац. ХӀокхуза кӀед. Хьаваллур ву, цхьа а проблема йоцуш. Хьо мила ву хьаьжча. ДӀавогӀуш ву, Степан. Цхьа а проблема яц, хьо хьавогӀуш ву, хьо мила ву хьаьжча, хьо со волчуьнга хьаваллур ву. Иштта къам ду хӀара, они на нас смотрели и гордились. Со вогӀуш хилла, Степан. Ваза вай хӀоттош гецар, Степан! Аьлла кхайкхаш. Ас хӀоттош. Не, забарши, къамелаш, забарш, это понятно, ас бохург хӀун ду. Кхета, валлахӀи, цхьа проблема яц, къамел дац, вовзаш ву, ша долу хӀума ду, кхуза массарна а вовзаш ву. Цхьаннах летташ лелаш вац, со лур ваьлла саг вац, ас цхьанне вийна саг вац, лачкъийна нехан котам яц, у меня своих хватает. О, яц. Петуха украл. Нет, это другая история. Хьажал, специально сейчас провоцируешь меня. Короче говоря, чекхвалийта со, со ала гӀертарг хӀун ду, хӀорш вайх бабуш дуй, бӀаьргбуш, лелла нах бу. Тахана хӀара сийна цӀе йолий хӀокху тӀомах. ХӀара тӀом баьлча дац, вай авторитет юй вай нохчий. Как они раньше смотрели вайна-то. Делахь ма къам ду, хӀара ша долу дуьне дара вайга хьоьжуш. До сих пор мир не может смириться с тем, особенно хӀинца, когда началась Украина, российско-украинская война, хӀорш цецболу. Вай, у нас, ну, максимум там, я не знаю, хӀинца суна тӀе мохь хьекха болур бу кху чохь ас хӀинца аьлча. У нас максимум 5000 воевало после 31 декабря вайца было там ещё тысяч, может, 10. А всю войну там меньше, чем 10 тысяч выиграли у такой мощной страны, как Россия, от которого весь мир, я, короче, выбачаюсь, мочился в подштанники себе. Весь мир. И мы вот такое сделали. И люди начали искать, весь мир начал искать на глобусе, на карте, что это за Чечня, что это такое. Цхьа журналист бар, 1, да, не, 2 января президентский дворец хьалха. Интервью луш, она, Голландия бар, Англия бар, дага ца догӀу, но они говорили на английском. На тот момент я ещё какие-то слова английские знал, там, хьо муха ву, хьан гӀуллакхаш муха ду, там, такие. И такое, что из кино я помню в переводе. И цо хьадуьйцу, короче, вот такие у меня были моменты. Уьш, они восторгались. Уьш цецболу бара, просто для них Чечня — это вообще цирк на дроте. Саран тӀехь цирк олу цунах. Иштта хӀума дара. Ну, вай дӀагайтара кху дуьненан. Вот кого вы боялись. Этот чёрт не столько страшен, как его рассказывают, малюют, рисуют. Чеченцы показали всему миру, что мы можем и вот так. И могли бы, если бы не было бы у нас много вот этих отщепенцев, предателей. И вот это, которые любят, как молодцы, дерьмократию, там, короче, колбасу с определённым запахом. Уьш ца хиллехьара дуй, у нас и дальше всё пошло бы. Но появились такие специалисты, командиры, которые своих родственников, как я только что вот тут один из спикеров сказал, шен гергара нах. Значит, это наше упущение, это наша вина. Мы должны себя винить, исправлять и лучшее, и правильное. И про эти ошибки обязательно говорить. Да, хьо харц велахь, хьо харц хилла ала. Цхьа хьайна оттар еш санна, хӀинца и чохь вистхилла волу кӀант вуй, цунна оттар еш ма вац со, и оттар сайна еш ма ву со, массарна а еш ву со вай къоман. Цхьа Бараев Ӏарби вер вацара, кхин верг вер вацара, Ӏовдал хӀумаш лелор дацара, нехан нах лечкъор бацара. Царна ас бах цу хенахь, царна бохург хӀун ду, вайна. Я и себя от этого не отрекаю. Вайна шариат хӀун ду ца, а суна-м ца хаьара шариат хӀун ду. Я думал, шариат — это, короче, камнями забивать их, палками. И у стены расстреливать. И вот шариат. И мне этот шариат вообще не понравился. Малар ма велча. А мы молодые ребята, нам по 23-4 года. ГӀаж муха ду, а хьуьйсу. Къайла молуш ма ду, хьербой, аьлла, лелаш ма дац, цигаьркаш. Короче, вежарий нохчий. Маршо. Степан, Степан, да, да. Жоп ца делар, и иштта замечание хӀунда ца йира, совца хӀунда ца бира, дукха нахана бусалба дин ца дойзар цигахь, кхетий хьо? И бусалба динехь ду аьлча, и шарӀ ду аьлча, и цхьа святой хетар. ТӀаккха цундела шайна хӀумма а оцу области религии ца хуу дела, нах Ӏад Ӏара, кхетий хьо? ХӀинца а хьо иштта ламазе нисвелча, иштта дика хууш верг хьалха муха тоту иштта? Изза хьал дара цигахь. Понимаешь? Кхин хӀумма дац. Цхьа святой хетар, и ша дерг, кхетий хьо, и шарӀ хьагӀийча, и шарӀ дуьйцуш верг. Саваш, ас хӀокху чохь цхьа шо хьалха элари, тхан нана яц, хьо жвачкаш дац, жвачкаш яц, хьан чу веаш дац, цу тӀехь Ӏарбо йоза ма гинехь, и фантик яц, дӀа ца кхуссича, оццул движение яьккхина. И я эти фантики уже не выкидывал, цу тӀехь Ӏарбо йоза, и хӀунех дина, Мухьаммад пайхамари мотт бу, хӀара ду, важа ду, къаьхьа де дуьйцуш дац тхан нанас. Она же это говорила не от того, что она знала религию ислама. Она не знала. Тхан нанна и хиънехьара. Дала гечдойла цунна, пегӀар. Цомгуш йолушехь, ламаз деш, меттахь. Короче, иштта дӀаялар-кх и. И цунна хууш делахьара дац. И Ӏарбой муьлш бу тахана долу вайгахь йолу информаци. Эс нахана дӀагайташ дуй. Хотя бы шайн Къуръан дац. Шайн Къуръан открыто хьадешийша, цу тӀехь шадерг дӀанислур ду шуна. Аятший, сура, шадерг. Сала, вистхилда? Да, вистхилар са, шадерг а тӀом дӀабаьлча, дерг сайн дагахь дерг дийца, тӀом дӀабаьлча, со 34 шо долуш стаг вара. Хьекъал ца кхачар хета суна, аса иштта ойланаш дукха ма яй. Ойла йича, хӀетта хьекъал ца кхачар дуй, ша хӀума дӀакхехьа. Цхьа хӀузи ца хууш йолу хӀума, шен хьалха лелхаш, тӀаьхьа лелхаш, тхо командираш, тхо хӀун дуй, са группа юй, важа дуй, важа дуй бохуш дуй. Хьекъал ца кхечира, хьалха бевллачара ца кхечира. Мохха делахь, Яндарбиев велахь, Масхадов велахь, кхин велахь, просто цхьа объединиться дан, хьалхаваьллачун юххе хӀотта. Хьекъал ца кхечира не было, образованных даже не было. А ду ша долу дерг дуй. Образованный, Джохар вара образованный, балайдеш. Массо а агӀор со всех сторон, и политический, и военный, и другой, и сякой. Массо а агӀор подкованный. Е российский Ӏедал дезар, церан, он через внутрь их прошёл, пришёл к нам, он хотел что-то сделать. А дӀаваьлча, дӀаделира хаза. Дальше ума не хватило. Старались что-то сделать, а отсюда деньги бегут, оттуда деньги, иштта даккха деза, мишта даккха деза, саг лачкъийна даккха деза, важа дан деза, разные группировкаш хилла, бандитизм хилла, дӀаялара-кх вай, бакъдерг дӀааьлча. Бандитизм было. После войны бандитизм. Да, кибичкаш яра, кхидерг дара, алимений даккхара, хьалха дӀайоьдуш, всё равно не работали, ну, нахана кхин выхода не было у них. Я сискал ма ези. Кто-то покупал, и алюминий покупал, и другой покупал, и кирпичи покупали. Цхьа сискал хьалха оьрнаш дагадогӀий шуна, смотри, Ханкала, через каждые 5 метров доккхуш. Аш чу болу хийла кӀант дӀакхелхира-кх цу чу, ор доккхуш, задыхаться деш, дуй, оьрнаш дахий, нефть даккха бохуш, дуй, а нефть хьаладаккхара всё равно. Цул тӀаьхьа а нефть доццуш берш бара, цунах бензин кхин цхьа самопал йоккхуш берш бара. Кхидерг дара, ну, иштта цхьа дац, это уму невообразимо. Выживали, а, выживали, а. Да, выживали. Выживали, да, выживали. После войны выживали. Каждый как мог. Тетё. Атта ма дац, хьо масийтта шарахь тӀом бина хьан веана, хьан цӀа а дохийна, цӀий а дохийна, ков-керт дац, какую-то хибару сделал, а чё, хьан доьзал, ну как прожить дальше? Я етт бац хьан, я бежин яц, я цхьа хӀума дац, хьо дӀа тӀе а вахча, Масхадовс хьан гӀуллакх ца дан, кхечара хьан гӀуллакх ца дан, кхетий? У них своих проблем хватает, а тӀемалой они откинули назад. Не на один шаг, а на 10 шагов. Шай-шай чугӀо алара, цундела, это. Мичахь бара 500 миллионов братьев-мусульман? 500 миллионов. Хотя бы по 10 долларов цара чу кхиссинехь, кибирчик лехьа еза ма яцара. А где вы, братья мусульмане? Мусульманаш ма йийца, мичахь ду, просто так спроси. Да, я-то говорю с подковыркой. Подковыркой ма бу. Да, да, да. Ма бу первый рубеж. Мы же находимся впереди. Мы же находимся на границе, как бы защищая, как бы. А где вы? Нету никого. Я дуьне лаг лаьцна лаьттина йолу пачхьалкхе гӀертачу вахана, эс меттиг, хьо хьаьжцӀа бахачул тӀаьхьа. О, мила Абу-Бакарс дийцах, эс меттиг аз дира, Ӏарбош, ваш дира, беттанаш тоьлуш, аз даьккхинера дера. Чисто тӀемалоша даьккхинера-кх ас йий хьал. Цара беттанаш теллал. Бусурба дин масийтта бӀе шарахь охьатаьӀина болу букъ буй, букъ хьалтаьӀира-кх. Бусурба, вайн бусурба динах кхеташ децара. ХӀинца-м кхета ца доладелла. ХӀинца-м кхета доладеллий вай бусурба динах? Вай дай ца кхетта бусурба динах. Цара хьан бохуш дерг дела, принимать деш ламаз, марха яра, вода вон хӀума дац эц. Хьай дийнахь пхи-узу ког-куьг дила эц меттиг, хьай ван хьала тӀаьхьа Далла. Аза да, хьай марха кхаба, сагӀина хӀума ло. Хето. А ша бе, е бӀоьхалла хьан гучуяьлча, гуш ма ду яра ша долу хӀума. А бӀоьхалла гучуяккха, са гочу хьан дена яра таханалц. Эс метта цхьа пхьармат ваьлла, Дала сий дайла цунна. Дала сий дайла цунна. КхозлагӀа Дала сий дайла цунна. О дуьнен чу кхин ваьлла саг вац бӀоьхалла гучуяккха. Иштта ду хӀума. Вай просто хьекъал ца кхечира хӀетта, хьекъал, ну, не хватило нам ума, вай цкъа пачхьалкхе лелийна къам децара, цхьа хӀума децара, ушли вец меттиг. Сибреха бигина, Сибрехара цӀа баьркаш. Бина бу тхо Сибрехара цӀа баьрканаш бер. Это кегий молодёжь йийца ас юкъе хилла йолу. Это 50-х, 60-х и чуть-чуть немного 70-х годов ребята были ас юкъе хьийзина. В основном 60-й, 70-й год юкъера берш буй, 60-й года ар ду вай. От 60-х до 69-го года. В основном ош бер 50-х годах берш бер, прям баккха берш. Молодёжь яр, дукха ца. Малыши, массарна юкъе малыш бер. Тасабелира, тхо дуьненан лаг лаьцна лаьттина пачхьалкх гӀаттача дуй. Белча, белча, цхьаммо лата бохуш леташ бецара хьуна, хьайна, хьайна ца лаьа, хьоьга ара а ваьлла, тӀом бе бохуш саг вецара хьуна, хьайна ца лаьа, ма бе хьайна. Ас ара яьлла, ара бевлира, яхь йолу кӀентий бера, яхь юй, яхь. Шайн синош ца кходаш. Нах, цхьа а топ хӀума йоцучу хенахь, шайн кера а топ лело ца бехчара хьалора а топ. Дела вазлора шина шарахь а топ лелийна, хьан цӀа веча, хьан Хьан неӀарга а вена, дӀа а ехна, дӀа ма яхьира цо. Кхетий? НеӀарга а боху, хьоьга дӀа а еха, ахь шина шарахь лелийна йолу топ дӀахьора. Оццул бессовестный нах ма бу. Эхь хетадара суна иштта хӀума дан. Дела вазлор, ну, вайн юкъе разный ду адам, тахана а бац цхьа вайн юкъе 15-20% гӀара къонахий бу шуна. Бац бахахь. Кхетий? Бац бахахь, бохура, молодёжь ела, кхега ела, 15-20% шен къомах, шен массо хӀуманах дог лозуш, аренца белахь, чохь белахь, муха белахь, но цхьа жимма развиться дан деза вай, образование дан деза, массо а агӀор. Маршалла ду шуьга, особенно. Цхьа ши дош ала суна. Массаьрга маршалла ду шуьга. Нийса бара, и молодёжь. Деле маршалла хилийна, цхьа ца велира со, цундела бара ас. Молодёжь яра вай, кхоам бу вай молодёжь. Ахьа ма аллара, 15, 20, 50, 100% хир яра вай молодёжь. Хьехам буй, нийса бан безаш болу, хьехам беш нах болу хьан ду вай. Тахана кӀезиго ю, хӀунда аьлча кхетам бац церан. И кхетам царна луш нах балхьара дуй. Ас бахьа, нохчичо шен ледарумаш магор доцу вайна хууш ма ду. Кхетам, нийса кхетам и бала нах балхьара. Но вайна тахана беш болу кхетам ца гуш ду вайна юкъехь долу хьал дац. Вайна тӀехь хьоьгуш къа ду. ХӀара вай цхьа нах, цхьа бохкабелла нах буй. ХӀара внешнее влияние ю, но эцу внешнее влияние йоху чуьра вай бохкабелла нах бац. Цара эцу арара болу царна бохка а белла. ХӀара вай халкъана тӀехь хьоьгуш болу вон болх буй. Ас бах, действительно, къонах халкъ аьлла, хир кхулкъ долуш хир болу кӀентий бац. И нийса хьехам ца беш, иштта пайда боцуш доккхуш ду цара вайн юкъехь долу хьал дац. Бу дера вай кӀентий. Просто нийса хьехам безар-кх царна. Вела со. Салам, вистхилла. Да, ца суна кхин хӀун дуьйцуш ду? Аша наггахь цхьацца тема йолийчул тӀаьхьа, аша долу хӀума хьал, коьртачуьра дерг хьал Ӏа а тӀе, чу ала ас, саган нахана товх, ца товх, соьгара цхьа жимма, цхьацца болчара цхьа жимма сихо ву ала со, суна сиха волуш хӀума далахь, соьгара суна къинтӀера довр ду шу. Бистхила шу, бистхила. Салам, маршалла. Дела маршалла хуьлда, Рухман. Марша хьо вогӀийла. Ахьа хаза хета суна. Къамел деш дерг сан ало, вахархо вара хьуна. Вахархо вара аса. Вахархо, Делера маршалла хуьлда хьуна. Маршалла хуьлда вай массарна, могуш-маьрша дела вай. Сало, иштта, ахьа ма дийцара, и цхьа баккхийчара дийца а дийца, иза дийца дезаш ду аьлла хета суна иза, вай кегийчарна хаийта дезаш ду аьлла хета суна иза. Аса иштта цхьа юха-юха повторяться а до аса, аса хӀуманна тӀехь сайна гахьара, и кхин агӀо гахьара, кхин агӀо юьйцург хир яра аса иза. Баккхийчарна гина а хир ду иза, и хьалха яцара-кх вай, и государство иштта кхоллар нисделира вай, и Ӏедал кхоьллина вай, и конституци, ткъа аса кегийчарна, и вай государство ю, яц ца хаьа царна, и вай Ӏедал ду, дац ца хаьа царна, тӀаккха и вай, и делла долу къам а, и хӀаллакьхилла болу мохк а, и государство бахьанехь хиллий дукхахболчарна ца хаьа. И тӀаккха и хӀума, цхьа муха эр ду, эцу хӀуманна тӀехь, иштта сайна хетарг дуьйцуш ву со, дац суна, иштта чӀогӀа лаьара-кх и массара а, баккхийчара а и дийца лаьара суна, эцу кегийчаьрга и хӀума, вай действительно и хӀума бахьана долуш, вай и цхьа лозунгаш яра-кх, Ӏожалла маршо бохуш, Ӏожалла маршо бохуш, лозунгаш яра-кх вай. Дуьххьара дом болуш хенахь. Яра маршо я Ӏожалла бохуш, лозунг яра вай. ТӀаккха и вайш и государство бахьана долуш дац, и ваьш иштта дӀахӀоттийна и маршо бахьана долуш дац, иза тӀехь и дуккха хӀаллакьхилира вай, и тахана а метта дахказа ду вай иза тӀехь. Эцу хӀуманна тӀехь ваьш хьанна тӀехь хиллера, хӀун дара вай лоьхуш дерг, и дара вай лоьхуш дерг, тӀаккха и вай дан а дара. Эцу тӀера галла а даьхна, и тӀом дӀа ма беллинехь, эцу наха эцу дине царний иштта купить дира аьлла, эр ду-кх вай. Вай эцар нисделли церан, вай дохкар нисделли церан, и дин хьалха а детташ. ТӀаккха хӀинца тахана, Вай, хьал гӀазкхий шайца ваьлларг дика ма лелаво. Шайца ваьлларг кхара хьалха ца лелавахь, хӀунда чӀогӀа дика ма лела, церан долу хӀума церан долуш ду-кх. Масийтта, ткъаьх квартира ю хьуна, недвижимость ма ю, хаза несан ахча ма ду. ХӀорране берийн тӀехь хоргаш машинаш елла хьуна царна. Ну, всё у них есть. Шайн лоцучу государство садоӀа а боьлхуш, шайн Канарские островаш тӀе обедать дан а боьлхуш, кхечахьа островаш тӀе завтракать а боьлхуш, возможность елла шайцахь бевллачарна. Это. Елла иштта, вайна гуш а ду иза, елла. Делаешь, делаешь побои. На чужом горбу рай не попадёшь, олуш ду-кх гӀазкхийн маттахь цхьа хӀума. Кхечу, ну, цхьа хаттам хиг ма буй, Дала хаттам бага ма буй, не, вай динаш дӀадаьхча, вай Далла дуьхьал даха дезаш ма дуй. Это правда? Вай Далла дуьхьал даха дезаш ду, вай хьакхуьллина волу и Ӏалам, и дуьненаш. ТӀаккха вайн гуш долу хьал муха ду? И машинаш йици цара, цӀенош ди цара, бохк-балар хили церан, миччанхьа дӀа а боьлла шайн кхидерг ду церан, бух бац-кх церан. Муьлххачу хенахь бухкур бу уьш, муьлххачу хенахь оьцур бу уьш. Цхьанне а агӀо государство а яц царна, и тӀехӀотта государство а яц царна. Уьш бохкабелла йолу государство а кхана Ӏуьйранна бухкур бу уьш, шайн луучу хенахь смыть а бийр бу, шайн лууче тӀаме а бохуьйтур бу, тахана ма бахийтара. Шайн лууче дӀа а хьийзор бу, абсолютно бух бац церан, бакъ ду, копейкаш царна эцам ийци цара уьш. Эца а ийци, церан бух бац. ХӀунца хьалаца, бехк ма билла, хьан даш юкъе, хьалаца, хӀунца Якути, Буряти, кхе самый богатый республикаш ма ю уьш. Иштта локальный цхьацца тӀом баккхи цара, хьал дӀа чу кхиси церан тӀаьхье юй молодёжь. Юхе дӀаяххула, шайн дуьхьал ца бовлийта. Всю жизнь хилла ду, хӀума дуй, окху шина-кхаа бӀе шарахь. Кхин къаьмнаш дуй, ош хьалха а кхуьйсуш. Конечно, шайчарна град Ӏама цара тоха, генара ракета тоха, кеманаш ду, кхидерг ду, они за сотни километров тылу, с тыла дӀайоьттуш ма ю цара. Но ас хьалха дӀа а вахана, корректировка яла ма еза цхьаммо. Передовой окоп чу ваха ма веза, кхара дӀа тӀетухучух кхета, окоп чу варчун цара хьатухучух кхета. ТӀом иштта хӀума ма ю иза. А с какой республики лучше больше уничтожить молодёжь? Ну, да, это Саха республика богатая, давай это, давай это. Шайн выбирать баш дуй, республика. Выбирать деш, тӀом баьлча. Ош дӀа хьалха а кхуьйсуш хетий. ХӀунда аьлча шайн дуьхьал ца бовлийта кхин, цхьа мирное время йолуш, кхидерг долуш, недовольство кхиъ ца хилийта. Чтоб не было, людей не было, умеешь. Иштта казахаш ма байна, казахаш. Казахи их держали, Ордану дӀа чу а боьлхуш, кхузткъа йоккхуш ма хилий, Россия всю жизнь им подчинялась. Это, чё не говори. Хьан чу вена, Наполеон чу веача, это казахская орда его выгнала до этого, до Парижа. Это вот гӀо а дех. Кхара чурки ала тахана, казахех чурки ала, вукхарех чурки ала, чуркаш ю, киргизаший, казахаший, ош бекъа а бекъна, охьа ма, узбекаший, бекъа а бекъна, охьа ма бехканий кхара. Кхин дукха жужаш ю-кх ош, масийтта жуж ю-кх. Къурбан царна кхидӀа вистхила вара со. Мегар ду, сайн ойла иштта до конца довести йийр яра ас. ТӀаккха и вай, и кегий нах а тахана, эцкъа ву Ӏехабелла балахь, вукху ву Ӏехабелла балахь, машен хилчахьана, цӀенош хилчахьана бохуш, кхин бух боцуш бу уьш. И вешан государство, и 30 шо хан ю вай йолу. И Ӏедал ду вай, конституци ду вай. Иза эс 30 шарахь вай цу тӀехь къа а хьегнехь массара, и дӀа а хӀоттийнехьара, тахана Германехь валахь, Францехь валахь, Дубайхь вахана валахь, кхечанхьа вахана валахь, хьайн консульство а йолуш, хьуна тӀехӀотта стаг а волуш, хьайна луъучу деша ваха а йиш йолуш, хьайна луъучахь, хьайн агӀо, церан маршо тӀе а ца гӀерташ, хьайн Ӏедал, ва хьайна могуьйтур дерг хууш, хьайна могуьйтур доцург хууш, хьайн тӀехӀитта, хьайн нах а болуш, миччанхьа судебный процесс а, любой процесс я йиш йолуш, хьайн собственный государство а йолуш, хьо адам хилча, тахана хьо эцу 30 шарахь вай кегий нах, вай баккхийчара къахьегна хиллехьара, тахана хӀокху дуьненна хьалха вешан бух болуш нах хир дацара вай? Хир дара. Ваьш тӀехӀитта нах хир барий вай? Бара. Вай тахана Украине я Сири хьийжор дарий? Хьийжор дацара. Вайна луъург дийр дарий вай? Дийр дара. Вешан Ӏедалца догӀуш дерг дийр дарий вай? Дийр дара. ТӀаккха и вайн Ӏедал а вайна тӀе а хӀоьттина хир дарий? Хир дара. ТӀаккха вешан бух болуш нах хир дара, вай цхьамме дас а цхьанхьа хьийжор дацара. Вай хилийта хӀун дан деза вай, а? И хилийта хӀун дан деза вай? ТӀаккха и дуьйцуш вара со, и тӀаккха ахьа, аса, кхечо, вай массара къахьегчахьана, эцу хӀуманна тӀехь хӀун хилийта дезий, муха хилийта дезий я дац, хӀун дан дезий я. Вайн и хьайн государство дац цунах ваша а веш, и хьайн государство тӀе а хӀоьттина лела веза, ахь кхин хӀун дийр ду ахь? А? И йохка а ца еза, иза чам боцчу яккха а ца еза, иза хӀуй, дӀакхисса а ца еза, хьакхисса а ца еза, и дац, цу тӀе а хӀоьттина, хьо кӀант хилча дац, хьайн государство дац, тӀе а хӀоьттина, кхане юй а хууш дац, хьайн берашна кхочур юй хууш, хьайн берийн берашна кхочур юй хууш дац, ара а ваьлла, къахьега деза-кх дац, вахка а ца луш, чам боцчу а ца волуш, оьхьуьз ца волуш дац. Эс тӀехь къахьега деза, машенах Ӏеха ца луш, цӀеношах Ӏеха ца луш дац, дуьненан хӀумах Ӏеха ца луш, миска дог-ойла хьайн юй ца хоуьйтуш дац. ГӀарчӀел кӀант хилла ара а ве, къахьега деза-кх, кхин хӀума дан а деза-кх, хьайн и дуй хаийта а деза, хьайн гонахьа болчарна, хьайн лулахошна. Кхин хӀун дийр дара? Кхин хьан вуьг хӀун далур ду? Уццул хӀума дича тоьар дара-кх иза. Делан къинхетам бара-кх и. Уццул ахь хӀума дича дац, хӀун дан деза бохург хӀун ду? И хӀун къамел ду дан? Ткъа иштта вай хилча дац, нах хир дара вайх бохург дара иза, вайна юккъе Ӏарбой бохур бацара, я гӀаьскхий хӀумаш йохур яцара, я муьжгий бохур бацара, я цхьа а бохур вацара, оьцур дацара, вай дохкалур дацара. Вешан хӀуманна тӀехь вай далахьара, вешан доцург дац, вайх вешан стаг вац, вай бераш а, цундела дӀа а хьежадо, хьа а хьежадо. Эцу хӀуманна тӀехь къахьега деза, и къахьега ца лаьа вайна, бохкабала лаьа вайна массарна а. Цундела дохка а дели, кхидерг а хили, хьалаца хӀинца. Шу машен хьалха а кхуссий дац, кхана Ӏуьйранна дац, цӀогун кӀел мийра а тухий, Сире а вогӀуьйту хьо, Украине а вогӀуьйту хьо, миччанхьа а вогӀуьйту хьо дац. До унитаз чохь санна дац, и кнопка тӀе а таӀайой, смытта а вогӀу дац, хьан шайна ца оьшучу хенахь дац. ХӀунда аьлча хьан бух бац цхьанне хӀуманна тӀехь. Ты никто. А тӀаккха хьайн тӀехь хьо лаьтташ валахьара, кӀант волуш, чекхволуш хьо валахьара, хьо дуьнено признать вийр вара. ХӀунда аьлча хьан государство ю, хьан государство тӀехь хьо лаьтташ валахь, цунах хьо вешаш валахь дац, хьан нах белла цу тӀехь. Хьан государство ахь массанхьа юьйцуш елахь, цу тӀе хӀоьттина а валахь, хьо массара а признать вийр ву, хьох адам дийр ду, хьох бешир бу. Бешир бац кхечу агӀор. ТӀаккха и суна иштта догӀу, тӀаккха и сайна гуш дерг дуьйцуш ву со. ТӀаккха и шайна муха го аьлла, дийца йиш йолуш шу а ма дай и хӀума. Дийцийша, хаийтийша шайна муха го. Суна иштта го-кх иза. Дела реза хуьлийла шуна. Цкъа хьалха маршалой, паргӀатлой, нийсой ца хуьлий? ХӀун дуьйцур ду? Цкъа хьалха импери кочара яккха еза, вайн диктовать деш йолу. И кочара яккха гӀиртина вай, бохкабеллаш бу. Импери ваьхначул тӀаьхьа возможность хир ю. Нийсо, паргӀатло, маршо ю-кх вайн езарг, вайн нохчашна, вай вари дайшна хилла йолу. И ю-кх вайн езарг. Импери йисча юхуш яц дукхаварг. Жимма болх бан беза цигахь, къахьега деза, болх. Мелла цунна дуьхьал болх бан беза-кх. Мелла болх бан беза аса империн дуьхьал, даш ца бина, даш царна бина, вуьшта бина, гой окху чохь, хаза хьекъал долуш нах дуккха а ма буй окху чохь. Шайга далуччу агӀор дуй, дуьхьал болх бан беза-кх цунна. Но кхин цхьа хӀума а ду. Вай хьалкхуьуш йолу молодёжь юй, молодёжна вай истори дӀахаийта еза, надо довести до них. Хьажа, тховчо, къамелаца, да, хьекъал ду. ЧӀогӀа нийса бан, ас цхьа хӀума эр ду хьуна. И молодёжь шадерг, эцу молодёжан дӀакхуссуш ду. И молодёжь вай чуьра, вайх хьадойла, вай доьзал буй молодёжь, вай чохь Ӏамо безаш бара уьш. Юха уьш ара а бовлу, они улетели, начинают жить немножко, у них мозг тоже нормальный. Дала хьабелла хье ма бу церан ойланаш, кхидерг. Хьайн чохь, хьайн доьзална тӀехь болх ахь бинехь, тӀаккха это будет польза. А иштта уже 15 а ваьлла, хайда пошёл бохуш лелаш верг вуй, ты ему чё не рассказывай, насколько у тебя к какому-то там тейпу принадлежишь, хьан да мила вара, вари да мила вара, ахь цунна хӀуъа дийцахь, он горох об стену. Кхетий? Это надо внутри семьи. Вай хӀинца воккха чохь къамелаш деш болу, ладогӀа, хӀокху чохь къамелаш деш болу со а, хьо а, кхиберш, вай бан безаш болх буй вай чохь, вай доьзалца. ТӀаккха цара шайн доьзалца. Иштта хьадогӀуш ду. Вай дӀанисбар дара. Это не проблема. Вай доьзалш дерг, вай доьзалш дерг, вай нисдар ду, вай нах делахь. Это, а доьзало, а бохург даш, а доьзал буй, нисдар ду. Хьоьга кхин дӀа, хьоьга таханлера положение мо ю, шен чохь дерг нисдича, Хьажа, таханлера положение. Да, да, и ма ду ас аьлларг, иза жима хьалха ас аьлларг, иза ма ду, гой хьуна. Очень часто я прибегаю к концовке того, что я вначале сказал. Хьажал, таханлерчу дийнахь долу сурт муха ду? Нужно смириться, смириться боху хӀун ду, не смириться. Ну, да, случился такой, муха эр дара, страшный период нашего народа в этой жизни, нашего народа. Случился. Вайн царна, цара вайна хорам хӀоттийна, муш тесна, латтош ду вай, оьрсийн пачхьалкхо. Кхидолу къам массо а хӀинца а эцу гӀазкхаша вайна бина тешнабехк буй, ни градами, ни ураганами, ни смерчем, ничем, никем, ни бомбы. Цара самый страшный дина долу нохчийн къоман дуьхьал зе дуй, цара вайна йина йолу реклама юй, вай хӀун дина, кхераме нах дуй, вай мафия юй, чеченская мафия, роль, цхьа хӀун дина, хьуьлла сан юьртара саг хьалавоккху, и это главарь всей чеченской мафии, юха кхечанхьара юьртара саг хьалавоккху, это бандит, хӀун дина. И бабайка сейчас и НТВ, РЕН-ТВ, цига йоцу телеканалаш яц, они работают вот так. Они вот это делали, делали, делали. В итоге, короче, вообще цхьа гӀо коча баьхкина. Я как-то это полтора года назад в эфире рассказывал, что Горбачёву принесли вот это. И в итоге Горбачев не подписал это. Ему это принесли на выборы. Да ладно. Ма вийца, собар де, вай дӀаделларг дуьйцуш бац, ахмат. Дахаллора положение юьйцуш бу, собар де. ДӀадийца ца вита, амма это. Вай дан дезаш дерг, вай молодёжь. Вай дан дезаш дерг, хӀун ду? Вай бороться дан деза с внутренним врагом. Внутренний враг царна дан деза вай бороться, вай продать бина болу внутренний враг царна дан деза вай бороться, кхетий? Внешний враг витан, внешний врагом вай толам ца баьккхина вай. Кхетий? Вай баккха ца белла иза. Ницкъ бу цуьнга. Кхетий? Ницкъ сов баьлла. Ницкъ бу вай внутренний мостагӀий буй, вай внутренний, вайн чохьара мостагӀий эшабайтина вай. Вай внутренний мостагӀа, цаьрца бан беза вай. ТӀом цаьрца бан беза, тӀом бу хӀун ду, дашца бина массо а агӀор. Аса ду, со дӀаала, со кхин вистхир вац шуна окху чу. Кхетий? Вай ма меттиг бийла бел, хьаллол, дӀай, хьай, эхара, истий, буьстий, эс меттиг Ӏаш къамелаш дар сатоь, ну, потихоньку арахь белахь, цхьа организоваться де, кхечахь организоваться де, массо а пачхьалкхашна ма бу вай тахана. Массо а пачхьалкхашна бу вай, боцу меттиге а яц. Кхетий? По 50, по 100, по 200 саг вовшахкхетий, организоваться де, организоваться деш, кхин хӀума ца еш тахана лоруш дийнахь. А там уже дальше решим. Организоваться да, хьажал, культурный центр хьайиллина чекхвуза Европе. ТогӀе нис культурный центр хьайиллина ши бутт бале цунах, я вай маьждиг до. Маьждиг дича хьо цу меттехь, хьоьга хьалхавала мегар дац. Хьо ма гӀо ас культурный центр а маьждиг, хьо ма гӀо шен давел да а маьждиг. Ас метта нохчий вовшахкхеташ, хьо меттиг, я меттиг ю шун, баттахь, шарахь, ах шарахь. Хьо меттиг вовшахкхета вай, той давай. Цуьнга са ало, меттиг гича, ма ду цо хьоьга боху. Маьждиг, я вай маьждиг до цунах, культурный центр хила еза, цига хьагуллуш, мотт Ӏамбеш, кхидерг Ӏамбеш, и вовшах кхеташ болу меттиг яц. Вовшах кхетам ма ца буьту, тӀаьхьа баьхкина болу молланаш. И ду вай. Ламаш дай вай, ламаш дай вай олий, дӀахӀуьтту куьйга дӀатуьсий дац, ламаш дай вай олий. Да, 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 сразу ламаш дӀахӀуьтту метта. Цунах маьждиг до, тӀаккха цу меттехь хӀума дан йиш ю ца хуьлу. Йош ара бо, и маьждиг. Тхо Россия хьабаьхкитина, ас Россию хьабаьхкитина бо, ФСБ-с хьабаьхкитина бо молланаш буй, цара дӀалоций маьждиг, церан белларш. ТӀаккха хьоьга кху меттехь иза мегар дац, яра мегар дац, хӀумма мегар дац, Делан корта бетта беза, идеологи чу йоьттан берашна. И дӀадаккха деза, лахка езий молланаш ю бохуш, дин чу етташ йолу хӀумнаш. Вай ца дича, вай цу тӀера ахча ца долуш, вай цӀа хир дац цунна къам. ШолгӀа делахь, молодёжь цара деша ца йохуьйтуш, 14 тысяч ас метта Сири чу кхиссина, дайитина вай цигахь, молодёжь. Представь, 14 тысяч деша бахана, цхьа инженерш, доктораш, хӀу юьза, учителяш хила царех хиллехьара, адвокаташ, юристаш, мел помощь хилира вайна. Любой хӀума дӀайолийначу хенахь дан йиш йолуш хӀума меттанаш-м бууш дара вайна цига, Ӏамош бу меттанаш. Цу тӀе таӀо деза, вай кхин хан яц шуна, йоккха хан яц шуна, Россия юха, вай уза кийча хила дезаш ду шуна. Ца хилахь вай гӀуллакх хир дац шуна цхьана а агӀор. Цхьаъш бу хьан гулла а белла, вай шаркъ хӀотто деза бохуш, на растяжке хӀоьттина лелаш. Вуьш бу хӀан-хӀа кортеш даха деза бохуш лелаш. Турцехойшна. Цаьрга ла а ца дугӀуш, вай дан дезаш дерг и ду. Вай кху чохь дӀабуьйхуш бан болх бац, шайн гергарчаьрга аьлла, кху чу хьан дуьйла аьлла, ладогӀа аьлла кхузахь. Шайн вовшашаьрга аьлла, дӀа, иштта меллахь чу ваханера со оцу меттехь, яра ду кхузахь, иштта пхьармат дин хьан дуьйцу шуна, ча ма дора хьадуьйлуш ду шуна, хьадоьллуш ду шуна иза. Цига нужно говорить, делахь чу ваьллера со, делахь цо хьажа ца го дуьйцург, и хилла бохуш, тӀаккха дӀадийца йиш йолуш ма ду и. Цецваьккхина со цо бохуш. ХӀун ду, хӀун олу хьан, ша со хьожуш ву, со цунна меттехь подписанный ву, со яра ду а ца бохуш. Делахь хьажийра со цу накъосто, цо яра боху цигахь, бакъ дуй те аьлла, дӀапроверить йина аса, бакъ хилла цигахь и бохуш. Иштта дийца дезаш дуй вай, цу иштта цхьа болх ца бича вай, гӀуллакх хир дац, иштта мы будем цхьана меттехь лаьттар ду шуна вай. Йиснарг йоккха хан яц шуна, максимум 2-3 года. Шина-кхаа шарахь вай оцу метте бераш деша дагӀийта, шайн вложенный цигахь, допустим, 20 тысяч долларов вложить дича, учёбу юй цунна, учёбу ребёнка цунна, цунна оьшург юй цунна, хьега хила хуьлуьйтуш. Аша 20-30 тысяч цигахь шайн кара догӀуш ду ахча царна вкладывать дахь, кхана хьан юххе ду шуна цхьана шарахь мел ложить, 100 тысяч ложить дахь, цхьана шина шарахь кхано юххе ду шуна и ахча. Цхьа шайн цхьа метте цӀахь и цӀенош дан а ца гӀерташ. Вы привязанные хуьлу шуна, цӀеношна привязанные хуьлу шуна шу. Кхана дӀадогӀур ма ду шуьгахь, цигахь дуй ма хенахь шаьш бохург ца дича шуьгара цӀенош дӀадогӀур ма ду цара. Цига ма де вкладывать, шайн берашна вкладывать де и ахча. Ма яхийта хьуьжаршца, йогӀечи бусалба дин бохуш, и молланашка ла а ца дугӀуьйтуш. Хьан даха цигара бераш, дешийта шайн бераш. И ю шун самое лучшее вложение. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна, эмоционально вахана велира со, бехк ма биллалаш. Нийса боху, Лёва, нийса боху, и цӀахь цӀенош деш, цӀахь вкладывать деш, кхана Ӏуьйранна, и тахана а долуш ду иза, дац, къулх даьлла лаьтташ ду уьш, нана даккхий суьрташ девлча, цу чохь Ӏаш стаг а вац, и бераш цӀа а дахана, эцу чохь Ӏийр долуш дац, и цӀенош чохь, и вкладывать дан деза, берашна хаийта а деза, и вешан государство юй, вешан пачхьалкх йолуш нах дуй, хаийта деза эцу молодёжи, къахьега деза эцу тӀехь дац, уьццул хьекъал оьшуш хӀума а дац цигахь. Цхьа геннара хьекъал оьшуш хӀумаш ма дац уьш, цхьа даккхий хӀумаш ма дац уьш. ХӀан 30 шо дӀадели вай. И 30 шарахь хӀун нисдели вай? Цара хӀун юьхькӀам би вайн? А? И дин дуьйцуш арабевллачара, а, пайда боцуш дехи вай, чам боцуш дехи вай, Европина хьалха юьхькӀам ца би вайн. ТӀаккха дӀо Западина хьалха юьхькӀам ца би вайн. Цхьанне хьалха юьхькӀам ца би эцу наха, вайн ара а бевлла. Эцу 30 шарахь вешан хӀуманна тӀе а хӀиттина, вешан берашка деша а доьшуьйтуш, вешан государство юй хоуьйтуш, вешан берашна а, церан берашна а, лулахошна а, накъосташна а, гӀазкхишна а, муьжгишна а, Францехь балахь, французашна а, немцошна а, вукхарна а, тхайн государство а ю, цу тӀехь лаьттар долуш ду, и бахьана долуш тхо делла а ду, эцу тӀера тхо девр долуш дац бохуш. Мацалла лийр ма дацара вай. И мацалла, и хӀу оццул меца хан, мел чӀогӀа меца хан еачи, и вешан хаийтина а ма дац вай, дайша ма ца хаийтина, оццул миска, гӀийла хан ма яцара тахана хӀинца. А, маьрша ара а девлла, вешан нийса агӀо тӀехь лаьттачарна маьрша хир долуш ма ду вай. И маьрша доцун цундела и вай бераш, и Сире догӀуьйтуш деш, дукха адам ма ду, и 14 тысяч боху термин ма дац и. ТӀаккха эцу Украинехь беш берш, эцу агӀо балахь, хӀокху агӀо балахь, разница ма яц и. Вай бераш ма ду уьш леш деш. Вай йиший, веший, вай ду-кх уьш. Вай бераш ма ду уьш леш беш. Эцу агӀо балахь, хӀокху агӀо балахь, хӀун разница ю? Вешан хӀума тӀедаьхкина хиллехьара, вешан паччахь йолуш, ара а девлла, къахьегна хилча дац, эцу вай бераш даккхий дийр ма дара, шайн дӀа а бахана миччанхьа, Гарварде, Марварде, хӀунех динче, любой метте дӀа а бахана шайн деша йиш йолуш, тахана цӀа а баьхкина, 30 шарахь дац, уже специалисташ ма бу уьш, цӀа а баьхкина тахана вайн мировом масштабе дац, уьш специалисташ болуш, шайн хила ма-деззара шайн зарплаташ долуш, шайн дехьа-сехьа, дӀай-схьай хьовса йиш йолуш, шайн къомах баккхий а беш, и шайн къам шайх даккхий а дойтуш, вайн накъостий хир ма бара цара. Тахана хӀун ду а ца хууш долу хӀуманна тӀехь хӀаллакдеш ма ду вай, бераш а ду. Ваьш а дац, стенца девлла лелаш ма ду вай. ДӀадуьйцучун, хьадуьйцучун кхеташ ма дац вай даккхийнаш. А? Цхьа паникехь ма ду вай. Цхьа, ну, эр ду иза, гӀовшийн мостагӀий долуш санна дац, и мостагӀа 150 миллионов хӀокху мер кӀиллахь волу, и мостагӀа ган а ца гуша, гӀовшийн коьртеш даха арадевлла ма ду вай тахана. А? Нохчий маца хилла дац гӀовший леташий, гӀовший чам боцуш бевлий, гӀовший оьхьаза бевлий, маца хиллера уьш? ХӀокху 30 шарахь хилла-кх. ХӀокху 30 шарахь. Волча бахьа. За деньги друг друга убивают. Факт. Ну, всё равно факт. Куда мы денемся от этого? Ну, 30 шарахь къахьега йиш йолуш дац вай. Дера дара, 30 шарахь къахьегна яхьара тахана хаза долуш, дика долуш, юххе дӀахӀиттина накъостий болуш хир ма дара вай. ТӀаккха вешан дӀаала, хьаала бух болуш нах хир ма дара вай. Иштта гӀазкхийша довха хӀун дар лора бохуш, Ӏарбоша довха хӀун дар лора бохуш, уьш бохкабалар хӀун кхане ю церан, я ма яц церан, хӀунда яц церан, бух боцун дела. Уьш муьлххачу хенахь дӀа а бухкур бу, хьа а бухкур бу, тӀаме а бохуьйтур бу, хӀуъа а дийр ду-кх царна тӀехь, дан а деш Ӏаш бац уьш. Вайн гуш ма ду и шадерг а. Иза цхьа хьекъал ца кхочуш дуьсур дац вай. ХӀинццалц а гӀазкхиш юкъехь, муьжгиш юкъехь, казахаш юкъехь, Францехь далахь, миччанхьа лела а хууш, вешан хӀуманна тӀе даккхий а деш, лелла дац вай. ТӀаккха и вай дайша хьаделла долу и хӀума тахана цхьана дийнахь вахкхосса йиш ма яц вай иза. Муха хьан гечдийр ду вайна эцу хӀуманна тӀехь? Вай бераш дийр ду, дера дийр дац. Иза вай бераш жоп доьхур ма ду вайгара, кхана Ӏуьйранна дац, вай оха дуьнен чохь дацахь дац, и тхан дайша нах хиллехьара бохуш. Тахана тӀе муха тоьттуш ду эцу Ӏарбоша вайна хьа а баьхкина, шу дайша мушлукъаш хилла бохуш дац? И хӀума тӀелаца дезаш ду вай, а? Дера дац? Аша хилла бахий? Баха. Тхо аша уьш жижигӀате гӀур бу бахий? Баха. Тхо цаьрца жижигӀате гӀур долуш ду шуна. Ну, тхан дайшна тӀера тхо девр долуш дац шуна аьлла, уццул деналла доцуш ма дац вай. Ала дезаш дац цаьрга, массаьрга. Тхан дайша бахханчий гӀур ду шуна, тхан дайший хӀума. Оха лардина а ду шуна, тхо Делах тешаш ду шуна. Тхо санна Делах тешаш цхьа а вац шу аьлла дац. Ала йиш йолуш ду вай. Дера дац. Уккулш таӀийна лелла девр дуй вай хӀуманна тӀехь? Дера дац. Цхьа адамаш хила ца деза вай. Вовшийн юккъехь хьан хуьлу вай, но нӀаьнеш санна дац, вовшийн хӀума ала гӀерташ, вовшийн цхьа дарделлий, цхьа хӀумма а доцу хӀуманна тӀехь а дац, и цхьа оьзда дола а гӀерташ дац, ма ду вай, дац, цхьа нах хила а гӀерташ дац, вовшийн юккъехь. Дац вай, эс мостагӀчун хӀума ала кӀентий. Эс мостагӀчун дӀагай ца деза вай, мел оьзда нах ду, мел гӀиллакх долуш ду, мел ийман долуш ду. Царна гайта дезаш ма ду, вовшийн юккъехь вай хӀумма гайта оьшуш ма дац. Цундела ша Ӏаш волу волчохь, ша вехаш волу волчохь, шен доьзалца валахь, йиша-вашица, шича-мехчица, гӀазкхишна юккъехь валахь, муьжгишна юккъехь валахь, ацарна юккъехь валахь, вукхарна юккъехь валахь, цигахь на месте, ша хьайн берашкахула, хьайн чуьра дуьйна дӀаваха веза, дӀагайта деза, кхин хӀу, обязательно герз эцна, гранатомет эцна аравала веза, 21 век ма ду. Ца веза дера. Хьекъал хила деза эцу хӀуманна тӀехь. Шен хӀума лардан хаа деза эцу стагана. И тӀаккха маслаӀат хир ду вайна, вовшийн дашар хир ду вай, вовшийн яхье довла деза вай, хьахлара ца еза вай. Вайгахь товш дац иза. ЮьхькӀам хир бац вайн кхана Ӏуьйранна. Вайн доьзал хьалха хир бац вайн. Хьахлаьцна вай цӀа де яхь хьалха а яьккхина лелла нах ду вай. Дала мукъалахь, иштта кхидӀа а лела хьекъал кхочур ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Хазо, хьайн цхьана хӀуманна тӀехь вац хилла, къинтӀера валла, оха йина хьайна вац санна. Дела реза хуьлда хьуна, Вахархо. Дала висийла, хьо санна болу, кхетам болуш нах дебабойра вайн. Дела реза хуьлда хьуна, Вахархо. Тахана вайн йолуш и хьал дац вайгахь, Аренца культурный центр кхега олу вай. И тахана вайн тӀехь долу хьал муха ду аьлча, вай Европехь тахана культурный центр хьаеллахь, я цӀахь болу гӀазкхи агӀор хила везаш ву, я Ӏарбой агӀор хила везаш ву. Нохчийн хӀума ду хӀокхахь тахана дуьйна, хӀокхахь гӀазкхи хӀума дац, я Ӏарбой хӀума дац, хӀара меттиг ламаз деш меттиг яц, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хӀума хьоьхуш ву алахь, хьо шинне агӀоно, АллахӀ мостагӀий ву, мостагӀа ву аьлла, хьуна хӀума дан хӀокхахь хӀума хир дац, до цӀахь болу цхьа миска нах бац, уьш хьийзалур бу хӀокху наха. Иштта ю вайн ситуаци. Вайн наха хӀокху чохь хӀинца дийца долуьйтуш кхета бохуш бу, и меттигаш хир ю вайн. Но тахана культурный центр ю аьлла хьайдича, Цигахь эца доьхургаш ма боху дац, цхьа хӀинца гӀовш ма, ламазаш дина, дӀахӀиттина ламаз, хӀунех динарг, минех динарг аьлла, иштта палделош. И культурный центраш ю бохуш, хьадоьрзуш ду шуна, нохчаш хьадоьрзуш ду бохуш, маьждигаш кечдеш ду, кехаташ кхега, кхега ду, и нохчийн хӀума ду бохуш. Тахана иштта ду вай хьал дац, тахана вай хӀара хӀума хьалайина хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума, тахана и нохчийн хӀума цхьанне меттехьа, я Ӏаьрбойн идеологи вайн чу еттачара, я российский идеологи чу еттачара магош яц-кх вай хӀара хӀума. И ду вай дуьйцург. ТӀаккха тахана иштта хьал иштта ду-кх вай, хаа деза-кх вай. Шен да, аз маьждиге ца вахча, И на арабском, на чеченском, и на арабском. Вовшах кхета мукъаш дац теша цига. Маьждиге ца кхаьчча, кхин вовшах кхин санна площадь кхин ю, кхин Карандаш. Похожие слова на чеченском и на арабском. Карандаш. Къолам. قلم. Трость. Ӏаса. عصا. Новость. Хабар. خبر. Пример. Масал. مثل. Всегда. Даим. دائما. Воздух. ХӀаваъ. Новость, керланаш, хабар. Их ещё очень много, но об этом уже в других видео. Похожие слова на чеченском и на арабском. Ибрахим, хӀара безбородый ма ву хьуна, хьажа опасный долуш ма ву хӀара. Кстати, Ӏеламнах хьабахка, и хатта дезаш ду-кх, и безбородыйнаш, молочный братьев, боиши. Ас накъостий, хьажа, и къилахь ду шуна, безбородый. Чё, не понравился? Ай. Иштта ду шуна вай хьал, да? Али не косой же? Да, Степан. Короче, опасно ду шуна хьажа. Мазла, даггар. Даггар бу цунна. ТӀехула дуьрниг хьовзадойтуш хӀунда ца дахь, да, уже, пал бу хӀара. ХӀей, коьртахула туьха хьовзо деза. Давай, кӀентий, буьйса декъала йогӀийла. Дала могуш-маьрша леладойла шу, Дала аьтто бойла. Салам вал со. Новкъа. Марша Ӏайла, Алла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Хьан буьйса декъала йойла. Марша. Дала диканца вуьтийла вай. Вай ши стаг вовшахкхета йиш ма яц хӀокху, кхо-виъ стаг вовшахкхета дац, иза ламазан тӀе кхочуш, ламаз дина аша, ламаз дай вай, дӀавуьтуш ма ду вай, дац, иштта ма ду вай хьал, дац. Ламаз ма аьлла, халиф олург дац, и дика ду-кх. Собар дела, хьагайтал Къуръан тӀехь цхьана меттехь яц, ламаз цхьа дош гайтал, дуьйцигахь дала, дийр ас ламаз, нет, пошли вон, аьлча, дӀадаьлла цаьрга. Ах, баба, дац, чу, хьалха дела а велла, ара а ваьлла, доза цӀа хье, шмериш дӀа ца би волчу, цӀа мел адам хьийзадойтур ду, Аллах мостагӀа ву шуна. Дац, и ду кхакъе. Кхин хӀумаш ма яц. Ламаз аьлла, цхьана меттехь хьахийна хӀума ца хилча, Къуръан тӀехь, самый цу тӀехь хила дезаш нийса бу халифаш. Цу тӀехь хила дезаш дара иза. Первую очередь язйина. Цу тӀехь я хьахийна ца хилча, цхьа дош ца хилча, нах муха дан деза, маса дан деза даже, язйина ца хилча. Ну, просто даже слово ламаз аьлла хӀума дац цигахь цхьа. Ца хилча, хӀунда деш ду иза? Хьан бохуш гоц, цуьнга дӀааьлча хьагайта, накъост, мичахь ду цига ламаз аьлла, хьайна цхьана дуй дац. Всё, послать его на три буквы. Хьан кара ма дина, хьан волла аьлла дац. Лоьхуг, интересно, хӀун ду хьуна, эцу хӀуманна тӀехь дац, хӀинца ламаз деш вуй хьо, тахана олуш ду-кх иза, дац, иштта ламаз деш вуй хьо. Вай хьан бала бу, дац, сай каш гуш дац ас, дехьаш делахь дац, са каш дац. Сагатдеш ву-кх вахархо, хьуна сагатдеш дац. Ой, оццул кӀант ма хила, хьо, всё равно хӀо ма вац, хьо, суна сагатдала. Хьуна дика болх хилахьара, шена хилахьара боху. Вац, хьуна дика болх хилахьара боху. Сагатдо хьуна. Кхета а вай, уццул баккхий къанбелла нах а дац иштта. Ламаз деш вуй, тӀаккха хьайх ламаз. Вай собар де, ай. Яа, хьамса, ца олий ваха. Вай собар де, вай и ламаз деш валахь, вацахь ши каш дац цуьнан, дац и стаге. Ша вац. Вахархо. Вахархо. Цо хӀумма оьший хьуна, вон вехаш ву, могуш вуй, хӀун ду, хӀумма оьший хьуна ца олий? Ца олу, хьарам рицкъ дууш ву хьо, я хьанал рицкъ дууш ву хьо, иза а ца олу, дац иштта. Хьуна хьехам ца бо эцу хӀуман тӀехь иштта. Хьан доьзал иштта. И дичахьана, дӀавоьдуш ма ву хьо, нормально ма ду хьан гӀуллакх, дац? Ага, всё, лай хила везаш ву хьо обязательно, дац? Да. Корта бетташ хьо вацахь, всё, короче, дац, да. ХӀинца хьан кашан сагатдеш бац иштта, баций? Хьан кашан сагатдеш бац иштта, так, я хьан каш буьйшур болуш санна, хьо ламаз деш вуй. Да собар де, хьажа, маьрша Дала кхоьллина адам ду со, хӀинца иза маьрша Дала кхоьллина долу адамега и хӀумаш хоьттуш бац, маьрша хила везаш вац со, дац, свободный хила везаш вац со, мел долу хӀуманна тӀехь а дац. И суна хӀун обязательно и навязать дан дезаш ду, хӀинца и папашший, мапашший, и молланашший, и цхьастагӀа дийций, тахана а дийций, иза а дац. И эцу молланашах цкъа деш дац-кх вай нохчийн къам ма дай, цкъа муха эр ду иза? Анекдоташ ца дийцара вай эцу молланашах лаьцна? Эцу молланашах лаьцна анекдоташ дуьйцуш хилча, хӀун баккхийчарна ца хаьа, и мегар дацахь вай дуьйцуьйтур дара иза. Валлахь, дуьйцуьйтур дац иза, баккхийчара дац, вай човхор дара-кх цара, мегар дац шуна аша къемат де аьлла дац, човхор дацара цара вай. ТӀаккха иза моллех беш, и вай баккхийнаш ца хилла. ТӀаккха вайна мичара девр дара и анекдоташ, цара дийцина ца хезаш дац. Дера, дера, вахаро, уггар хазниг царах лаьцна бен дам дацара вай, дацарий? ЧӀогӀа, самый иштта, и нахана дага ма дара царах лаьцна, и хӀунда аьлча цаьргара долуш долу хӀума дац, иштта хуьлун дела, иштта. Цундела дагадохуш дара, нахана дац царах лаьцна и дийца анекдоташ. Бойуш хилла, бойуш хилла. Хилла, и тахана, хӀинца цхьана урам юккъехьа, хьалха юьртахь, ну, иштта цхьаъ-шиъ молла валахь, всё, кхин вацарий, йоккха шахьарехьа, тӀаккха кегий шахьарешкахьа шиъ елахь, ну, ши юрт молла бай хуьлуш вацара, иза шен бух царна вовзуш вара, цо лелош дерг хӀун до, мила до. А тахана хӀора урамехь дац, 15 урамехь ма ву и, 10, 15. ХӀора чохь ву, хӀора чохь ву хӀинца, арху. А, иза а бакъ ду, иза а бакъ ду. Ва ву, действительно. ХӀун дан деза, хӀун лело деза. Уьш вай чу кхаьчча, ва арху, вай чу кхаьчча. ХӀинца гаран эхь хетар долуш ма бац, и хӀинца тахана шичой буьйцуш бу-кх уьш вай, маркхетий, маркхета мегар даций. Хьан хӀусамнанех, цуьнца хьо мацуза хила веза, хьо муьлхачу хенахь хила веза а бохуш, эцчу а гӀертар ма бу уьш. Ас хьуна отвечать до, уццул оьзда болуш нах бу-кх уьш. Делахь бу, уццул боьхамаш ю уьш. Вахархо, ас цхьа хӀума дагадоуьйту хьуна, хьуна-м дагахь дарий, оцу чохь дага ца доцучунна. И первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, иштта вай нах иштта бахча дац, зукар деш дара вай, молуш дуьйш дуй, хууш дара вай дуьненна. И первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, иштта хьайца бахана кхиберш волу нах бац вай. И Ӏаьрбойцарна тӀе куьг хьакха гӀерташ, оццул чӀогӀа. Дара-кх вай хьал дарий, дагадогӀий шуна и хӀумаш тхьара? ДагадогӀур ду шуна, вайн тӀе хьакха бала гӀерташ, митта дӀакхаьччи Ӏаьрб-махка, нохчий, чечен, чечен олу. Вай зукарш деш дуй хаар царна, ша дерг. ХӀинца мел ойхьаза бойла аш вайца. Цу хенахь хӀинца чеченцы, ингуши, вот такие, кто хвалит, шайн ден хӀума лаца аьлла, ваьхьар волуш стаг варий вайга, я дийша, бакъдерг дийцийша. Дера вацаре, дера вацаре. Вот. Шу доьлча вартиш шу ма дац. Ветеран, марша вогӀийла. Дера лацар вацара. ХӀинца тахана долу хьал дуй вай, хьал, Нохчийчу долу хьал арахь волчун, ша волчехь дерг хаьа, но Нохчийчохь долу хьал хаьа вайн, мел делахь дуй. Ша цӀа вахча, цӀа воьдучун, шен цӀа вахча цӀахь хӀун го хаьа, цӀа ван йиш йоцуш берш бу. Но хӀинца муха ду суна хьагуш долу хьал? ХӀинца демократи олу-кх вай. Паччахь харш хуьлу определённо цхьа срок, ши срок. ТӀаккха местный юьртахь хоржуш, районехь хоржуш, шайн пайденна хир болу нах бац. Шаьш тешаш болу нах, цара теш бехк бийр бац. КӀен нах бу-кх хила безаш. КӀенниг хӀу хоржуш, боьха хӀума хоржур ю аьлла ца хета суна цхьаммо. Но тешаме ву хӀара стаг, ву-кх хӀара, хӀара хьекъал долуш ву. ХӀокхо дахуьйтур ду вай, хӀокхунгара сингаттам бер бац вайн, теш бехк бийр бац олий. Уггар лакхара президент эр вай, алиш ву, хилинг эр вай цунах. Ну, иза районехь кхечанхьа хоржу-кх вай. ТӀаккха цара шайна команда, шена, хӀокху халкъо хаьржина ву со аьлла, хӀинца оллича халкъо со деша а деш хаьржа, иза халкъана хьалха цхьа декхар ву-кх со. Эцу стагана хета, ца хета, яхь-юьхь йолчунна-м хетар ву ша декхар ву аьлла. Но йоцчунна-м иза эцу Ӏедале а воьдий, дӀа ца волуш дуй. А цо эцце дӀакхаьчча, хӀун ду шен хаьржинехь, шена а тешаме хир бу аьлла хетарш. Шена улле команда оза йо-кх цо, шен накъостий хир бу аьлла, эцу халкъана пайденна хир бу аьлла хетарш. ТӀе озо беза-кх цо. Ца е жуьлка озо. Ну, тӀаккха ас боху хӀинца, тахана вайга хоьттуш, халкъе хоьттуш, цхьа а цига хоьттина стаг ца воций хаьа вайна, халкъе хоьттуш бац иза. Халкъ вахтахь ду, халкъ кхоьруш ду. Ас, тӀаккха цхьа срок йолу, ши срок йолу, кхо срок йолу. Харжа делахь, хӀинца кхин волийниг вуй, хьовсий вай аьлла. ХӀара-м дика вара ду, кхин волийниг хьовсий вай, юха ца хилха. Хьо волий вуй гуш хила ду, диъ шо ма даьлла, юхане хьо хоржур вай. Важа ца хили-кх вайн моьттиг, хӀинца Трамп боху вен юхане. Важа эцу диъ шара хьожур, ваций юхане хьо да, хьо дика хила аьлла, юхане хьо хоржур, но эцу нахана выбор йитахь, маьрша битахь и нах. Ас бахьа. ХӀара молланаш хӀун дуьйцуш бу вай? И молла ма ву, аса а ца дуьйцуш, молла ма ву и дийца дезарг. Вайна гӀоле верг харжур ву вай, харжа веза вай бохуш. Молла ма ву болх беш, эцу халкъана ца болх беш. Но суна до цхьа 1000, 2000 хьалхара туьйранаш а ца дуьйцуш, со 1000, 2000 хьалхара туьйранаш дахь, цхьа Абу-Бакария, цхьа турпал вара дӀавоьдуш бохуш, малх сацийра бахарх. Эцу адам ахь дахар, муха даха деза, хӀун ду, хӀума дуьйцуш вац со. Хьо эца хан йойуш ву эцу нехан туьйранаш а дуьйцуш. У них ты время занимаешь, царна хьекъал эца дезаш йолу хан юй, царна питаш буттуш хан йойуш ву хӀара стаг. Но хӀара санна нах тӀе оза бу-кх эцу Ӏедалехь болчара. ХӀара санна, хӀара халкъ эгӀош болу, питаш юттуш болу нах бац, уьш тӀе оза бу-кх цара. ХӀунда аьлча эцу Ӏедалера дӀа ца бовла, шайн харцо лело, но уьш муха Ӏаш бу вайн гуш ма дай. И молла муха Ӏаш ву гуш ву, и тӀе озийнарг, цо и хӀара шен накъост хӀара оза ву-кх, хӀара вен шена волу. ХӀунда аьлча хӀокхо шена хӀун накъосталла дийр ду хаьа, важа къахьоьгур долуш стаг вац, но потребность запрос яккхий ю, моллий дика ваха ма лаьий цунна. ХӀунда аьлча зуда а цунна ялло лаьа, зуда-м цунна хир ю. Но доьзал кхаба, ах шен доьзал а меца хила лууш и вац, но шен доьзал массаричул дуьзза дика Ӏаш хилийта, нехан соьмаш а дууш, и лела питаш буттуш дац. Цуьнан доьзал нахел вон Ӏаш ца хуьлий-м хаьа суна молле. Со хӀун ала гӀерта, просто хӀара молланаш буй, хӀара религия ду-кх вай, духовенство. ЧӀогӀа халкъана зе дуй. Цхьамма стаг ца олу-кх вай, Ӏилма Ӏамаделаш. Молло а ца боху, я цхьаммо а ца боху, Ӏилма Ӏамаделаш, тахана Ӏилма ца Ӏамадахь, вай къам тӀаьхьадуьсур ду шуна, вай дехар дац шуна, вариант яц шуна вай. ХӀунда аьлча цхьа а завод, фабрика яц. Даже яйна цхьа завод, фабрика дӀахӀоттийча, эццахь тахана современный завод, фабрикехь болх бан хаьа специалисташ бан беза, Ӏилма долуш нах. Ну, вай специалисташ ца хилча, и завод, фабрика а ца хилча, хӀокхарах хӀун дуьйцу, и йоций ма хаьий вайна, я образование яц, я производство яц, хӀокхара до хьуна, дуьнен тӀехь хьуна предложить дан хӀума дац кхера. Хьо вахийта дуй нормально. Хьо-м витахь, но доьзал мукъане а ца ле аьлла кхоьллина ма ваций Дала. Сразу дуй, мацалла бала хьега аьлла кхоьллина а вац. Хьо бала хьега кхоьллина, хьо хилча хьуна ши куьг лур дацара, цо хьелур бацара. ХӀокхара хьуна дуьненан хӀума предложить ца деш, ХӀунда доцу хьан ялсаманехь шайна хӀун ю ца хууш, цига Ӏийна бац, цигара хьавеана таг вац. И туьйранаш дуьйцу кхара, будущее и прошлое. А прошлое вакхера пичча бу, мел бег до элар бахар. ХӀара настоящем хӀун лело деза, предложить дан хууш таг вац кхара. Кхера да а дац предложить дан. ХӀу кхера Украине хьажор ву, цхьаболу молланаш, вукху молланаш Сири хьажор ву. Вай нехан бераш Украине, Сири хьежочул, и цхьа нехан бер ма ду, им зуда яло езаш хир ву, зуда йош хила там бу и. Я яло гӀерташ хир ву и. И цхьа ваха везаш ма ву, шоьга Сири хьежа вайти, шоьга Украине хьежа вайти, дас дац кхиъна вац иза. Шайн волуг ша дӀавво, нехан бераш Ӏаддита. Молла, хьан предложить дан хӀума дац эца халкъ да, Ӏад тӀе. Хьалхалера туьйранаш ца дуьйцуш, 1000, 1000, малх сацийра хӀара, малх сацийна, сацийна, иза вай цхьа пайден хӀумаш дац, и туьйранаш дуй. Оцу халкъана предложить дай, халкъ дахийта хӀун ду шу? Оцу шу цхьанне хӀума дац, дӀадовлийша, ахь кхиниг вайтийша, корта бош болу нах, халкъ бала бош болу нах. Аша до нах кхера а бина, вахьа а тайна латтарх. Дош ма дац. Шу иштта Ӏедалехь, иштта латта дезаш дац. Шу дӀадовла гӀерташ хилча, хьан, хьо Ӏад Ӏара. ХӀунда аьлча 4 шо ма даьлла, важа дика ца бина, хьо юхане хьакхайкхийр волуш дуй, хьо хила дика, хьо волий вара тхуна ца моьттинера, оха кхиниг хаьржинера, тхо галдевллера, хьо вара волий. Иштта хилийта везаш, иштта везийта везаш ву ахь, вахьтаӀийна а боцуш. А хӀинца хӀокхара хӀун ду? Нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш юкъера дохийна дӀадаьхна кхара. А, соответственно, вовшийн гӀиллакх-гӀуллакх юкъара дӀадаьлча, вовшийн ларам мел долу ма тешнабехк бо, ямартло йо. ХӀуъу ду-кх. Хьаъ ду, хьийза вотаг хӀуъу. Аккха вайшинна вайн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дӀадуьйлуш ду олу. Вайн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дӀа муха ца дуьйлу, аша дӀадохуш ма ду специально. А, конечно, гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлча, цхьа мел цо тоьур волчехь, 10 мел цо везаш хуьлу, хӀунда аьлча гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлча, иша пайда боцуш болу. Вуьшта гӀиллакх-гӀуллакх аша дитча, цхьа мел цо тоьур вара, хьалха санна участковый тоьур вара вайн. Вайн 10 а ца тоьу. Вай хӀунда аьлча, до со цӀахь волуш некъа тӀехь хӀора перекрёсткехь цхьа автоматаш, пулемёташ, коьрта масканаш йогӀий, цхьа шлемаш йогӀий, дӀахуьтту эш хӀун ду? Чохь боьдуш тӀом бац. ХӀунда аьлча шу нах кхеро гӀерташ ду. Ну, аша и юккъехь и марзо йохийча, конечно, ахь шу дӀахӀитта дезаш хуьлу. Шу уже дезаш хуьлу, хӀунда аьлча эца юкъа марзо йолуш, цхьа аса бах, и молланаш ца дуьйцуш, хаза нохчий кхерам болуш, яхь юьхьуш нах къамел деш балахь, къам иштта хир дацара вай. ГӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш вай нах балахьара дуй, баккхий хьадуьллу, аьлла. Юьрта юккъехь кхечанхьа меттигаш ялахьара, шен-шен урамехь иштта нохчий гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш, и нах балахьара вай. Иштта дуьйцуш бац, цундела гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дӀадуьйлу, вовшийн ларам бац, кхин хӀума дац. А ялсамане вур ду хӀебарх, ахь ялсамане вале хӀокху дуьнен тӀе. Цкъа гӀиллакх-гӀуллакх долуш, вовшийн ларам болуш даха дезаш дай вай. Массарна тӀехь шена яар, хьанал хьарам къаста, шен доьзал кхаба дезаш ма ву, аша ялсамане йийцарх, аша дуьненан цхьа предложить дан хӀума ма дац шу. Аша ялсамане юьйцу. Вай цхьа таг шен балехь воллуш ву, болх бац цу, ма хьо цунна ялсамане юьйцуш Ӏаш ву-кх. Эца ялсамане цӀа кхача дуьнен тӀехь нормально ваха везаш ма ву, кхин къаьмнаш ма ду. Хаза нормально дехаш долу къаьмнаш ма ду, царах тарло хьовса ма деза вай. Цивилизаци сиха дӀайоьдуш ма ю. Ахь турпал дӀайоьдуш вара, цхьа жуьгти воккха стаг вара, хьалхаваьлла йоьдуш бохуш, и малх сацийра боху, туьйранаш дийцара, и стагана тахана ваха гӀур ма дац, доьзал кхабар бац. Туьйранаш дуй, гуш дуй. Иштта ду кхара вай тӀехьара, къоман тӀехьара, эгӀа а дина дац. ХӀинца сан ала вас ма аллара, хӀинца волун со, хӀинца цхьана минотехь волун со. Дуккха кӀентий гӀиллакх-гӀуллакх долуш хир болуш бара вай. ХӀунда аьлча и хьехам беш нах бац вайн гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш. Цундела и нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дӀадолуш ду. Цундела ларам бац, хӀума дац вай. Вовшийн къахетам бац. Хетий шу? Цхьаьна тӀе хӀума деача хаза хета, наоборот. Зависть ю, соперничество ю вайн. Ара специально ас баа вайн. Ара молодёжь иштта хир ма яцара вайн. Вайн, хӀара цхьа нохчий буй, нохчий бала бу, шу ма долуш нах. Цундела атта кӀел кхуьссу, вукхара кхиссира, первый тӀом дӀабаьлча, жоьлгалли ца лелийна хӀума боху, ирча эхь ду нохчийчу хилла долу хьал дац. ХӀинца лелош дерг ирча эхь ду, вай мича доьлхуш ду вай, аллара, вай мича кхача гӀерташ ду. Цкъа метта дуьйлий вай, цхьа къам хилий вай, вели со. Ветеран, буьйцуш болу молланаш бац, уьш шайн пачхьалкх балахь бу. Ты прекрасно знаешь, они получают от государства 100 тысяч рублей в месяц. Дика ахча ма дуй иза, цу ма деш воцуш, и туьйранаш дуьйцуш волалле лелаш. Иза 100 тысяч кӀезиг ахча ду, Лёха. Не-не, со ца боху, освободение. 100 тысяч луш дуй царна, ду. Учитель мел луш ду, 20 тысяч луш ду. И дӀай-схьа хоьхкуш бу уьш. Царна машен ца ло учительшна. ХӀокхарна машенаш ло, чудо бензин, солярка ло. Соляркан тӀелахь соляркан талонаш ло, бензин делахь бензин ло, определённое количество баттахь. До дикане гӀонехь масса меттехь ма бу уьш, получается. Зуда яьллачехь бу, царна кисан ахча дӀадо, тезетехь бу, тезет ваханчу хенахь метта маьждиг, метта каш тӀе ваьлли, ери вожи цхьа деша кисан ахча дӀадо. Это плюс к тому, тем деньгам дуй, ахчанаш дуй. Плюс ещё они там шайн кӀаьллиг бен дуьйцуш бац уьш, пачхьалкх балха бу уьш. Цара дуьйцур ма дац, нохчийн гӀиллакхаш дуьйцур дац, цхьа хӀума дуьйцур дац. Это бесполезно на них надеяться. Цара шайн болх бан луур дац. Госслужащие, госслужащие, да, госслужащие бу уьш, госслужащие бу. И маьждигаш цундина ду царна, цу метте шайн луъург хьадийцийта. Халкъана чу са ца дайта. Халкъана чу са ца дайта. Хьекъале ца дайта. Управлять дан атта хилийтар халкъ дац. Эхь ма ду. Малар зуда яьллачехь ахча ло цунна. Зуда яьллачехь. Хьуьжар сунда елаш ю. Хьуьжар сунда елаш ю. Бераш цига догӀийта, цига догӀийта дезаш ма дац. Цул эца родной язык Ӏамош учитель лагӀийша, учитель лагӀийта, цунна ахча луш, цуьнга Ӏамадайтийша бераш, нохчийн мотт Ӏамабайтийша, нохчийн мотт дӀаболуш ма бу вай. Вай нохчийн мотт хилар, нохчий ду бахар дӀадолуш ма дац иза. Вай мотт хууш ца хилча вайна. Вай дӀадолуш, къам дӀадолуш ма ду, ЮНЕСКО занести бина, исчезающий язык аьлла. Цига любой юкъе ма ду вай уже. Вай уже дег къам до, дег дуьне ду уже, вайх беспокоиться деш. Цундела аса учителна ло и ахчанаш, аса метте туьйранаш Ӏамадо, хӀун ю я, хӀун ю я ша ца хууш, цхьа хӀуманаш Ӏарбойн маттахь цхьа хӀуманаш оьшуш Ӏаш. Маса месячный маца хиллера, я цунна зудчунна яра, я важий бу. И цхьа хӀуманаш Ӏамош, кхано дӀа перевод дича, пал ма бу цигахь бег. Ӏамош, хӀун ю ца хууш, цхьа хӀуманаш Ӏамош цига. Яра метте хьуьжаре вахийта, нохчийн яра хилли, важа хилли бохуш, цунах цуьнан цецдуьйлуш ца. И голову забивать ца деш, лучше пускай он науки учит. И школе агӀо дезаш, цунна тӀаьхьа а воьдуш, нана тӀаьхьа яха езаш ю. Хьан аьтту баьлли тӀаьхьа яхана, хьожуш хила езаш ю через день там. Муха доьшуш ву, хӀун деш ву, вон лелаш ву, вац, урокашкахь хӀун деш ву бохуш. Вай ца лелача, хӀун хир дац шуна вай? Оцу молланаш вай вукху дийр ду боху, и ца олу, и ца олу, и ца олу, молланаш и эр дац. Вайн до цхьаъ хиллера, цхьа эзар а иштта хиллера, и суна ца хаьа, муха хиллера, цхьанне а ца хаьа, чурх тарвала веза, цхьаннех тарвала а ца веза, хьо дика стаг бу, хьайга далуш дерг хилахь, тӀеме а ваьлла, хьо со лелур волуш вац, и шен Альбурак тӀехь леллера. Вай тӀеме а долу лелур долуш дац. Хьайга лелур даха дитийша. И гӀиллакх гӀуллакх хьеха, вай гӀиллакхаш вон дац. Деша деза, болх бан беза, хьанал, хьарам, хьо кхин хӀун де баха нахе? И цхьа туьйранаш а дуьйцу. До тӀевахара, схьавахара, хӀара дира, важа дира, и туьйранаш. Уьш цхьанне хууш дац, элира бахара, эца Ӏарбаша дийцина туьйранаш ду уьш, кхин хьан дийцина уьш? Делера хьакхаьчна туьйранаш ма дац, эца Ӏарбаша ду уьш, 1500 лет, эца Ӏарбаша дийцина хьадеана туьйранаш ма ду уьш, Ӏарбой хӀун нах бу хаьа вайн. И шаймаш хьеста а деш вайна хьадеана ду. Мила ву кхин деана? Ӏарбой бен буй хӀара, Ӏарбой гуш бу-кх, цара дуьйцуш хьадеана туьйранаш ду-кх уьш. Хаза деш дац. ХӀаъ, хӀара шен къоман бала ца хилар бац иза. Оха хьал тӀе хӀара къам латтош. Ветеран, дӀахӀиттинарш бац, пачхьалкх хьалха дӀахӀиттинарш бац гӀазкхаша. Вайна, вай оьшуш деш ма даций маьждигаш, вайна дика хилахьара аьлла деш ма даций маьждигаш. Вайна дика хилахьара, цхьа заводаш хьайоьхкуш, хьайо цхьа завод, ма ца цхьа цех ма ца йина, йина цига цара вита ма ца вуьту цара бухахь болчара. Хьоьгара тухий хьайоккху, ара ма кхуссу цигара. Ас бохург дешийта, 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 ма лела, хӀун ма леладе, хьуьжарш ма яхийта бераш, оьшуш дац шуна диларш туьйхи. Цунах метте хьан Ӏехал а вайтелла, яра ас молла санна дӀалелар ву аьлла. Молла мотт бетташ лелаш ву, шега де аьлларг деш лелаш ву. Вайна юкъахь самый последний человек хилла и санна верг вац. Суна цара шаьш, цара олуш хезна ду-кх эц Ӏедало олуш. ХӀинца дуьйна дахь цхьатерра хьехам хир бу аьлла. Хьабохьур бу цхьатерра аьлла. Моллах кху хьехам беш цхьатерра хьуна хьабохьуш верг вуй? Массарна моллан цхьатерра хьехам хьабохьуш хилча дац. Молла хьан Ӏилма оьшуш дац, и хьаьнга а дешалур ма ду, хьабеана болу до, и хьуна хьалха список цхьа тетрадь, листок хьадеача, и дешам хьанна а хуур дай. Ну, значит, кху гуш ду. Цхьатерра хьабохьуш болу. Цхьатерра хӀара халкъ латтош ду, кху вузде дац. Вузде в невежестве ду, гуш ма ду хӀара хӀума. ХӀара нах мага а деш Ӏаш. Ветеран, хьуна дагадогӀу хир иза, селхана дара иза, дац, буквально селхана эр ду иза, дац. И вай баккхийчара, и цхьа паргӀато еллачу хенахь, эца коммунисташи, цул хьалха делахь, и коммунисташ дӀабевлла, паргӀато яьллачу хенахь, и маьждиг деш, вешан белхий а бой, ваьш и хьарам хӀума маьждиг чу мегар дац шуна, олий, и цхьа маьждиг хьесапа а дой, и цхьа дӀахӀоттадора вай белхий а бой, каждый юьртара вагӀара цигара шега далуш дерг накъосталла дора, и шайн маьждиг дора цара шайн, оьшуш долу хьал дора цара. ТӀаккха хӀинца тахана дӀа ойла хьо волавелча, оцу хӀуманна 1500 маьждиг ду вай, и каждый маьждиг не то что фабрик, завод йийр ярий вай цунах? А, тоьлла завод йийр ярий вай? ХӀунда аьлча цига вложить дина, каждый маьждиге термер ахча ма дац, дац? 500 предприятие ю-кх, а деши угал 1500 предприятие ю-кх, и средний предприятие ялур йолу ду-кх. 1500. Ну, 1500 яц, 1000 предприятие. ТӀаккха и уццул предприятеш ю уьш, тӀаккха цига специалисташ ма беза, беза, и специалисташ вай вешнаш кхиа а бина, цига ваха дӀахӀиттийча дац, и полностью Северный Кавказ, Закавказье снабжать еш, настолько и фабрика ела, завод ела, предприятие ела, дӀахӀоттийча цига хьуна специалисташ ма беза, и вешан специалисташ кхиа а беш, цига дӀахӀиттийча дац, и къемат де дац, и дац, на всю Россию болх беш хир яцара уьш дац, и 1500 маьждиг, и термер рицкъ ма дац цига вложить дина, Ӏунда рицкъ ма ду цига вложить дина. ТӀаккха иза и специалисташ бац вай, я фабрикаш яц вай, я иза дац вай, а маьждигаш ду вай. А цигахь хуьлуш долу вайна беркат, и гуш а дац вайна. И мичахь ду и беркат? А? ХӀун беркат ду вайна цунах хуьлуш дерг? И гуш а дац вайна иза. ТӀаккха иза факт ю иза, и эца гӀазкхаша шайн болх беш бу. Цара вай дуьхьа вайна цӀеллиг цӀа ца дина, цхьаллиг цхьа хӀума я дийр а дац. Вай дуьхьа. Вай къоман дуьхьа. ХӀетте-ветте нохчийн дуьхьа дац. ЦӀеллиг цӀа дийр дац. ХӀинца кораш деш хуьлу-кх вай. Хийла кораш деш, цхьа рауна кӀелахь тӀехула шифер тухий, цхьа телха тухий, хийла кораш деш бу-кх нах. Цхьа тиша чоьнан чохь кораш деш. Ани, масийтта стагана меттиг ло-кх цо. Дукха ахча а дац цунна цига вкладывать деш. Кубичка ю до, цхьа краснодарский до, саратовский бохуш, волгоградский бохуш, кубичкаш хьакхоьхьуш ю вай. Диканиг аппаратура, масийтта цхьа хьакхехьа а ца оьшу, представьте, и стаг вода а воьдий до, некъ хьийзош, некъ болчарна, эца суьйлашна, массарна гӀаскхашна ахчанаш луш хьавогӀу дац. Горючее йойуш, схьайойуш, ахча а дойуш, воллуш ву и стаг. ЦӀахь дӀайоьлху диканиг технологеш эца а оьций. Цхьа хьара кхин а оьшуш йоцуш, ба, латта мел ду хӀума йош ма ю вай. Вай том болу вайна хӀуъу дӀаелла, схьаелла йиш йолуш ба иза. Хьуна и хӀума ца дуьйцуш, хьуна до цхьа ялсаманехь хӀара хир ду хьуна, хӀара цхьа а динарш хир бу хьуна, ма хилийтахь, дуьненна цӀа вахавийтахь со. Со ван цхьа доьзал кхаба дезаш хир ву кхиниг. Аша ма дийцича, ялсамане дӀакхаьчча, шу дац цунна уллехь хир дерш, я аша вохуьйтур ву, аша вац, Далла вохуьйтур ву. Шу, аша вообще вы ни при чём. А хӀун ду хьо, суна неӀ гойтуш хьо соьца ван гӀерташ вац хьо, суна неӀ гойтуш цига хир волуш хьо ма вац де цигахь. ХьаьжцӀа-м шу и ара, Ӏедал ахчанца. Хьо хир ма вац. Хьо суна уллехь хир волуш ву я. Ас бахьа хӀокхара лелош долу хӀара хӀумаш дуй, хӀара адам эгӀа а дина ватахь. Ахьа, дерг аьлча, хьо мосто ву-кх. Туьйра ду, Ӏедалехь Ӏийна ткъа-шарах. Туьйра ду. Нах кхиниг вайтахь. Аккха хьо дика вала, и кхиниг хьан ваха, кхин цхьа юханехьа хоржур вай. И халкъ бакъонаш Ӏаддитийша. Маьрша даха дитийша адам. Войтар ву, войтар ву, хьан хӀума дӀахӀоттийр вац, хӀума дӀахӀоттийр ву, хьоьга хьалхажийтар вац, хьан, это забывайте. Кхин цхьа хӀума добавить лаьара суна. ХӀинца ас боху цхьа йишнаг, ну, кхо шо, диъ шо максимум ду шуна, диснарг дуй. Вай цӀахь хьайнца и пенсия, ши инвалидность тӀехойшина Ӏаш бу-кх нах, вай вынужденно присадить дина-кх вай цу тӀе. Специально дина ма дуй иза. Кхана дӀа а яхьана уьш дӀадела, хӀинца Россия йоьгӀанчул тӀаьхьа, тӀаккха хӀун дийр ду вай? Ахча цигара хир ма даций? Картина представить йина, хьажал лелош вай керташ яц цхьаммо цигахь. Уже забросить йина лаьтташ ю и керташ. Лелош том бац, лелош бежан яц, бежан яц, хӀума яц. Вай первый тӀом дӀабаьллачийн хилларг дуй? Вот и хир ду, и хир ду, кхин ещё хуже будет. И хир ду. Я хӀума ца хилча, я хӀума ца хилча, хьаэца ахча ца хилча, вайн хир дерг и ду шуна. И хир ду шуна. Вот и аьлла гӀерта. Шайн керташ лелае, шайн керташ лелае. Хуй дӀае, вайн хууш ма вац уже, не знают люди, помидор муха дӀае еза ца хаьа, муха лело еза ца хаьа, цунна хӀун дан деза ца хаьа, хӀун подкормка еза ца хаьа, хӀума хууш ма вац, наьрс дӀа муха еза, Ӏаржан хӀун дан деза латта хууш саг ма вац цига. Специалист ма бац, ба ма бариш. ДӀадолуш ма дуй, бежан. С какой стороны подходить, не знаю. Сирия сан тӀом бийр бу. Сирия сан тӀом бийр бу, полши. Ши шо кхо шо долуш цӀа ваханчу хенахь, циган чу а юхкуш йолу шура юкъа да, пакетированный краснодарский цигара хьаеана. Срок хранения 6 месяцев, 9 месяцев, ты зязайн. И ма яц, натуральный цхьа а хӀума ма дац цигахь. Срок хранения молока 6 месяцев муха хуьлу? Егга хими ма ю, путём консервант ю, Лёха, а потом ма дара. Лёха, и вайн чу яхьаш яц, и срокаш яц, перебивать еш яхьаш ю барон вон яхьаш. Да? Хетий, вайн окхара хьаяхчана хаьа иза дуй. Вайн чу яхьаш ю, вай цӀахь хьежа ма ца хьоьжу, и срок ю, перебить дина, тем более. Ас баха, и цӀахь малара, хӀара пенсия шумаш дӀайолий, хӀара нах буй, хӀара бусул бу боху, гӀовжий ас баха, гӀовжий уже тӀемаш беш ду, и Сири хир ма ю вайн, и вайн Сири ца хилийта дуьйцуш да яра. Бере дешийта деза, надо требовать рабочие места, пенсия хьа я чохь хи а ца Ӏаш. Кхана хӀун дан волла? Хьо мохк хир ву до, бераш тӀом хир бу. Царна тӀедогӀур долу ма ду, я цаьрга деша а ца, царна тӀаьхьенна ойла а ца йича. Тахана нормально хир ду, кхана хӀун дан волла? Я тахана ма дац нормально. 20 шо хьалха нормально дара, 30 шо хьалха нормально дара вай. ТӀемаш ма бара дӀабоьлхуш. ХӀара юха тӀедогӀур ду хӀара. ХӀара ца даийта ду хӀара дуьйцуш дерг. Шен бахам беггам вед дӀагӀур ву. Цара шайн бахам дехьа баьккхина бу ойла а еш, уьш дӀагӀур бу, халкъо хӀун дийр ду? Цундела халкъо ойла е еза, и вед дӀагӀур ву. Цхьа халкъ сингаттам оттабелча, Асад муха ван да? ДӀагӀур ву хьуна. Но дӀавахалц шега далуш дерг и халкъ вахьа латтийна цара. И дӀагӀур ву. А халкъо хӀун дийр ду? Халкъо Сири хир ю-кх шуна. Къа ца хеташ дойр ду, хӀунда аьлча вайн юкъара гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлла дер дуй, къахетам дӀабаьлла дер. И ду-кх. Вели суна.